ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko koe ko homau Tamai. Fakamatala ai ʻa e ʻAfio ʻoku kilukilua ki he faʻahinga ʻo e tangata ke mau vavangaʻi ʻa e lahi ʻo e ʻAfio. Ka ʻi he efiafi ni ʻOtua ʻoku mau fakatōmapeʻe, ʻo mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi he mahino pē ko e meʻa angahala. Fakamolemole kimautolu he tapa kotoa pē ʻoku mau tonu ki ai. ʻO tuku muʻa ʻe ʻOtua ke mau pau atu ʻi he fakafetaʻi ʻo e efiafi. Kuo mau tāʻimālie ʻi hono ngaahi tāpuaki kuo ke fakakoloa kimautolu he ʻaho kuo mau tītuʻa. Mālō muʻa hoʻo maʻu ivi, mālō hoʻo maʻu kelesi. Ka ko e fiefia ʻo e efiafi ko eni ʻe ʻOtua, ʻoku mau felōngoaki ʻi he funga pē ʻo e moʻui kuo foaki mai ʻe he ʻAfio. Fakafetaʻi muʻa kuo ongo mālie pē ʻa e kiʻi foʻi piliote. Kei malu pē hono ngaahi tuʻunga. Ka ko e efiafi ni ʻoku mau ʻi heni ai ʻOtua, mau fakamālō atu. Ko e fala ʻi homau loto fale kuo fofola. Koeʻuhi ʻe ʻOtua ka mau talanoa ai ki he mahuʻinga ʻe ʻOtua ʻa e mau fai ʻi taimi. Mau fakamālō atu he maʻu ivi, tāpuaki ko e fakakoloa ko hoʻo kaunanga mo e pole fatongia kuo ne fai he efiafi ko eni. Ko e moʻoni ʻOtua ko e ʻaho kuo mau toe foki mai ai ki homau kiʻi ʻapi ni. Koeʻuhi he ʻoku tuku falala ki ai ʻemau moʻui, ko ʻapi pē. ʻO hangē ko ia ko e fakaʻānaua naʻe fai ʻe he foha, foki pē ki ʻapi, he ko ʻapi pē ʻofa ange heʻemau moʻui. ʻO hangē ko ʻemau foki atu ki he ʻAfio. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua ʻi he loto pea mo e laumālie lelei kuo ke fakakoloa ʻaki hoʻo kaunanga ni. Koeʻuhi pea mo e pole fatongia ʻoku ne fai, ʻa e mahuʻinga ke saliote ai ʻa e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻo e vāhenga ngāue. Neongo ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua, he koeʻuhi ʻe ʻOtua ʻoku mau ʻilo pē, ko e poto, ko e meʻa pē mo ia ʻa e ʻAfio. Ka ʻoku honge homau fonua ni ʻi ha taha ke falala kakato ki he ʻAfio. Ko hoʻo kaunanga, ʻoku mau laveʻi pē ʻOtua ʻene moʻui naʻe lalanga ʻaki ia ʻi he loto fale ʻo e ʻAfio. Pea ʻoku ne falala kakato kiate koe. ʻOku ʻikai ko hono taukei, ʻoku ʻikai ko ʻene pōtoʻi ngāue, ka ko ʻene tui pea mo e ʻofa ki he ʻAfio. ʻOku ʻuhinga ai ʻe ʻOtua ʻa ʻene pole fatongia, hangē ko ia kuo mau teuaki ki ai he uike kuo mau hanga atu. ʻOtua, ʻoku mau lotu ko e fakatahaʻanga ia ʻo e efiafi ko eni. Tauange ke ʻilonga pē muʻa ha meʻa ʻe ʻOtua te mau laulea ki ai. ʻOku ʻikai ko ʻemau polepole ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ni, ka ko ʻemau fakamatala e nāunau pea mo e lāngilangi ʻo e ʻAfio. Ke holoki ʻaki ʻa e ʻā vahevahe, kae hoko pē ʻa e ua ko e taha pē, ʻo hangē ko ho finangalo. ʻAfeʻi taulaʻaloa ʻe ʻOtua, tāpuaki kimautolu pea mo e fakatahaʻanga ʻo e efiafi ko eni. ʻUmaʻā kinautolu kotoa pē ʻOtua ʻi he ope, tuku ke fetaiaki ʻa kimautolu hoʻo kelesi, ke fakamahino ʻa homau fāmili tōnunga ʻi he ʻAfio. ʻAloʻofa ʻa e fofonga ʻe ʻOtua, tataki kimautolu, toenga ʻo e fakataha ko eni ke ʻaʻau pē ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia. Ko ʻemau lotu pē ia, huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, Sione Veatupu, he fai ʻetau lotu lelei ke kamata ʻaki ʻetau ngāue ʻo e pō ni. ʻOku ʻi ai e māfana lahi he pō ni, houʻeiki pea mo e tangataʻi fonua, fefineʻi fonua ʻo Tatakamotonga, mo e meʻa tokolahi mei he efiafi ni. Teʻeki ke tau hoko ki he lea talitali, ko e lea talitali ʻoku ʻi heni ʻe Lelenoa, ʻa ko e sētuata lahi ʻo e kāingalotu tamasiʻi ko Tungi, pea mei ʻUluaki, ke ne fai e lea talitali, ke fakafofongaʻi atu ʻaki ʻa e kanititeiti. ʻOku ou fakamanatu pē kiate kimoutolu, ko e kemipeini fakaʻosi eni ʻa e kanititeiti he efiafi ni. Toe siʻi pē, ʻui pē ko e lockdown he uike kuo ʻosi, pea toe pē kiʻi kolo ʻe tolu, ʻe fanga kiʻi vāhenga iiki, fakaʻamu pē kanititeiti ke mau aʻu ki ai. ʻA ia ko e fakaʻosi ʻapongipongi ko Fatumu mo Haveluliku, fai ki Fatumu. Pea ko Lavengatonga ʻi he Mōnite, pea ʻe fakaʻosi ki he Tūsite ki ʻAlakifonua. Pea ko ʻene kakato ia ʻa e takai tuʻo ua pe tuʻo tolu nai ʻa e kanititeiti fakataha pea mo e ngaahi meʻangāue ko eni ki he vāhenga. Pea ko e fiefia lahi au ia he efiafi ni, kau eni he fuʻu tokolahi ʻaupito kiate au. Kae tautefito ʻeku māfana lahi Lupe, ʻoku mo ʻi heni pea mo e kakai fefine, pea ʻoku ou tui ko e poupou lahi. Te u toki talanoa atu pē ʻanai lolotonga e kemipeini, tautefito ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue fakafili, tautefito pea mo e fononga. ʻOku ou siʻi muimui holo ai pea mo ʻapi lahi, pea mo e niʻihi tokolahi, pea mei ʻuluaki he pō kotoa he mo e kanititeiti he vāhenga. ʻE toki fai e talanoa ko ē, kae kehe ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Lelenoa, ke ne kātaki ʻo fakamolemole mai, fai ha lea talitali ʻa e kāinga, pea mo e kinautolu e kau ʻaʻahi. Kimuʻa he lea talitali ʻa Lelenoa, te u toki fakaafeʻi ʻa Kūsuta ʻAmone, ke ne fakahoko atu ʻa e puipuituʻa pea mo e piokalafi ʻo e kanititeiti hili e lea talitali he pō ni. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Tama Pilinisi, houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu Tuʻakalau, nautolu e mātuʻa tauhi fonua. Fakatapu atu Lupe Heke, Tuʻi Ono, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Matāpule. Fakatapu ki he ongo taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he ʻōfisa kolo. Fakatapu mavahe foki ki he kanititeiti ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻetau fakataha mai ki he holo fatu, ki he kelekele ʻoku taku ʻoku ne laukau ʻaki ʻi he kolo ni. Fakatapu mavahe atu ki he kaungā fakafofonga kanititeiti ʻoku tau kau fakataha ʻi he pō ni. Mapa. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu ʻi he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u talangofua ki hoku fekau kuo ʻomi moʻoku ʻe he kanititeiti ʻo e pō ni, Tuʻikavaka Fuisimālohi, ko ia e fika ʻuluaki ʻi he pepa pāloti, ke u fai pē ʻa e kiʻi lea talitali ko eni. Koeʻuhi pē ko e ʻamanaki atu toe pē nai ʻaho fā, pea tau aʻu ki he uike kahaʻu, ki he veipā kuo fai ʻe kinautolu ʻa e kau kanititeiti ʻo e vāhenga fika hiva. Ka ʻi he pō ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke tataki ʻa ʻetau fakaʻamu ʻi he pō ni, ke tau maʻu pē muʻa ha loto fiefia, loto tauʻatāina. Ka tau lea, tau lea fiefia pē. ʻOku ou faʻa fanongo au ʻi he ngaahi veipā ʻi he letiō, ʻe kau kanititeiti ʻoku nau veipā. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he pō ni, he lea talitali ʻo e pō ni, tukuange pē muʻa ke tau tauʻatāina, pea tau fiefia, ke tau lea, koeʻuhi ko e kaunanga ko eni. Ko e kaunanga ko eni, kuo tau ʻosi maheni kotoa pē tautolu pea mo hono puipuituʻa ʻi he fāmili, ʻi he fonua, ko e fatongia ko ia ʻi he lotu, hangē ko ia kuo mou ʻosi meʻa ai. Pea ʻoku ou ʻi heni pē au ia ke u fiefia pē, ke u kau pē ʻi he lea tauʻatāina pē ʻi he pō ni, Vika, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Afe ange hoku loto fale ke u lava mai, koeʻuhi ko e pō ni, pea mo e teu ʻo e fili ko ia ki he uike kahaʻu. Tau ʻamanaki kotoa pē ki he fatongia ko ia ʻo e uike kahaʻu, ʻe tokoni mai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻene fakaafeʻi ha kakai, pea mo kitautolu ʻa e tatakamotonga kotoa pē, koeʻuhi pē ko e veipā ko ia ʻoku ke kau ki ai ki he fakafofonga Tongatapu 9. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko eni ʻoku ʻi heni ʻa Lope, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki. ʻIkai ko ia pē kinautolu ʻa e mātuʻa ʻo e kolo ni. ʻOku mau ʻi heni pē ke mau poupou atu vika ki he ʻamanaki ʻe teu e fatongia ko ia he uike kahaʻu. Tau ʻamanaki pē ʻoua pē naʻa siva hoʻo ʻamanaki. ʻOku pē ke loto lahi pē. Ko e pepa pāloti ʻe pule ʻi he uike kahaʻu. Tau fakatauange pē ʻe hoko ʻa e fepōtalanoaʻaki ʻoku tau fai he pō ni. Ke ʻoua naʻa fai ange, fai ange kuo ne hanga ʻo vae tuʻua kitautolu. Tau mahuʻinga kotoa pē, ʻo hangē ko hotau kanititeiti kotoa pē. Kae fakafetaʻi ko e tauʻatāina kuo afe mai ai ʻa e fakafofonga ko eni ʻa Mapa. ʻIa mei he funga ʻuluaki fonua, ʻoku fiefia ke tau kaungā kau ʻi he pō ni, ʻi he poupou pē, pea mo e teke, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ke fai. ʻOku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kotoa pē ki he pō ni. ʻAmanaki pē hoko ʻa e fatongia ʻo e pō ni. ʻIkai ke ʻi ai ha ngaahi fetuʻusiʻaki. ʻE hoko pē ʻa e fatongia ʻo e pō ni, hangē ʻoku meʻa mai e ope, ʻia ʻikai ko ia pē, tautolu kotoa pē, ʻoku tau ʻi Tonga ni. Tau ʻamanaki pē, ko Vika Vaka fusi mālohi fika ʻuluaki, ʻi Tataka mo Tonga Hiva. ʻOku ou fokotuʻu atu, pea mo e poletaki ʻoku ne fai. Pea ko e pō ni, ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku ʻi he kelekele Tama Pilinisi, Kolokakala, ʻe fakakakato e fatongia ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu, mou ʻomi pē muʻa ha foʻi fika, koeʻuhi ko e uike kahaʻu. ʻOku tau ʻamanaki pea mo tau falala. Ko hai ʻa e tokotaha ko ia ʻe tuhu ki ai ʻa e pepa pāloti ʻi he uike kahaʻu. Tau fiefia kotoa pē, tau ʻamanaki pē, hoko ʻa e fatongia ʻo e pō ni, lave atu ai ʻa e fakafofonga fika ʻuluaki, Vika Vaka fusi mālohi. Talamonū atu, ngaahi fatongia ʻoku fai Lupeheke, pea mo e teke ʻoku fai pea mo e pou, ʻia Vika, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e pō ni. Kae lea, talitali lelei, loto māfana kimoutolu, leva malanga tau atu. Mālō lahi. Toe ʻomai kiʻi pasipasi ki Leola. Mālele noa. Pea mo e lea māfana, pea mo e lea talitali ke fakafofongaʻi atu ʻaki ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu Hiva. Vika Vaka fusi mālohi. Mo e ko e fakamālō lahi Lenoa. ʻA e kei maʻu e taimi, pea mo e faingamālie ʻo e efiafi ni ke fai e lea ko eni tautefito ki he tangataʻi fonua, pea mo e fefine fonua ʻo Tataka mo Tonga, tau kau fakataha he pō ni, pea mo e polokalama kemipeini fakaʻosi, pea maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu Hiva, Vika Vaka fusi mālohi. Ko ia ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e lea talitali ʻo e pō ni, ʻoku ou tui ke tau maʻu pē ha loto ʻataʻatā, ka ʻoku ke māfana ki he lea, te u fakangofua koe ke ke lea he pō ni. ʻOku ʻi ai pē ʻetau lea he pō ni, ko e lea ena ʻe fakaafeʻi mai ʻe Vika, hangē ʻoku ou lave ki ai, ko ʻOfa Guttenbeil Likiliki, pea mei he Potungāue ko e talēkita foki ia he kautaha kakai fefine, pea mo e fānau mou meaʻi kotoa pē he letiō, pea ko e mahuʻinga ʻaupito ke ne fai e talanoa, pea mo e poupou, tautefito kiate kitautolu, ʻa e kakai fefine ʻo e fonua, pea mo e teuaki e mahuʻinga, ke tau fili ha faʻē pe ko ha fefine ki he Fale Alea ʻo Tonga. Malava ʻaupito ia. Pea ko e kimuʻa e fakahohaʻa ko ia, te u toki fakahūhū atu au he polokalama e pō ni, tautefito e fakaʻosiʻosi ʻo e ngāue fakakemipeini ko eni, kuo fai e toupili holo ai, ʻi he kanititeiti ko eni he pō ni. Ka ʻoku ou kole faingamālie ko eni ke u talitali ʻa Kūsuta ʻĀmone, ko e taha pē eni e sitiuteni pē ia, naʻe faiako ʻa Vika ʻi he tokotaha ko eni, Kolisi Kuini Sālote, pea ʻoku loto lelei pē ʻa Vika kia Kūsuta ke ne haʻu ʻo ne fakahoko atu ʻa e puipuituʻa, pea mo e piokālafi ʻo e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu Hiva, Vika Vaka fusi mālohi. ʻOku ou tui pē kuo mou ʻosi maʻu ʻe moutolu e kiʻi tohi, ngaahi ʻaho kimuʻa, ngaahi ʻaho kimui ni mai, toutou tufa atu ʻe Vika. Ka ʻoku ou tui pē ʻe toe mahuʻinga e pō ni, fakataha pea mo e meʻa mai hotau kāinga pea mei he ope ʻi he live stream Tonga he pō ni. Fakataha pea mo e letiō 87.5, nau fanongo kakato ki he kemipeini fakaʻosi ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu. ʻOku ou fakalahi atu kia Mapa, kau ʻi he kau kanititeiti ʻo e vāhenga Tongatapu Nima, Mapa, mālō e hoʻo loto lelei ke ke afe mai he Moʻoni pē lea ʻoku taka he fonua. Ko ʻetau haʻu pē mei fale ki fale heʻetau fonua pea ʻoku ou fiefia lelei. Taʻomia pē mapa he kamata polokalama. Helaʻia pē lele takai holo ke fakakakato polokalama efiafi ni. Ka ʻoku ou kau fakataha pea mo Lelenoa he fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻo afe mai ke tau kau fakataha pea mo e kanititeiti ko eni kuo mou kau he pue maʻa Tongatapu 9 ki he ʻaho 18 ʻoku tau hanga ki ai. ʻIkai ke toe fakalōloa, talitali ʻa Kūsuta, ko e taha ia he fānau ako ʻa Vikavaka Fusimālohi, ke ne lava mai ʻo fakahoko atu pe ko ʻene fakamatala atu ki he kiʻi puipuituʻa ʻo e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vikavaka Fusimālohi. Kūsuta. Fakamālō atu Lupe Heke, ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono haofaki mei muʻa ni, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ni ke u fakahoko ʻa e piokalafi nounou ʻo Vikavaka Fusimālohi ʻo Tatakamotonga. Naʻe fakaʻohovale ʻanenai ʻa e afe ange ʻa Vika ʻi hoku ʻapi nofoʻanga ʻo fakaafeʻi au ke u haʻu ʻo lau ʻa hono piokalafi. Naʻá ku sio hifo ki he tangataʻeiki ʻa Vika, ko Faifekau Siale Vaka, ko e tangata mei Tatakamotonga, Fuaʻamotu, Pelehake, mo Halakifonua. Ko ʻeku kui, ko ʻOfa ki Vavaʻu Veikune, ko e mokopuna ia ʻa Tupou ʻAhau ʻo Tatakamotonga, Pelehake, Halakifonua, pea mo Fuaʻamotu. Pea ʻoku ou tui pē mahalo pē naʻe ʻi ai ha nanamu mai ʻo Matoto mo Vika naʻá ne afe ange ai ke u haʻu ʻo lau hono piokalafi. Tuku muʻa ke hoko atu he piokalafi ʻo Vikavaka Fusimālohi, ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9 ʻi he efiafi ko eni. Ko e tangataʻeiki ʻa Vikavaka Fusimālohi, ko Faifekau Siale Vaka ʻo Tatakamotonga, Fuaʻamotu, Pelehake, Halakifonua, pea mo Holonga Tongatapu. Ko ʻene fineʻeiki, ko ʻAlilia Palometa Vaka, ʻo Mango, Tatakamotonga, Nomuka, ʻUiha, pea mo Felemea Haʻapai. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Vikavaka Fusimālohi ʻi he ʻaho 21 ʻo Maʻasi, 1956, ʻi Vaipoa, Niuatoputapu. Naʻe maʻu husepāniti ʻa Vika ki he tangata ko Sione Fusimālohi ʻo ʻOhonua ʻEua, Kolomotuʻa, pea mo Fasi-moe-Afi ʻa Tungī. Naʻe ʻi ai ʻene fānau ʻe toko ua, ko Tavake Fusimālohi, pea mo ʻAhongalu Fusimālohi. Ko Vika ʻoku siasi ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Tatakamotonga ʻuluaki. Ko e fefine mahalanga hoko eni, ko e tokotaha tauhi ʻaho, pea ko e sekelitali lahi mālōlō ia ʻo e Siasi ʻo Kolo ʻUluaki. Ko e tuʻunga fakaako ʻo Vikavaka Fusimālohi, naʻá ne ako pē ʻi he ako teu ʻo Kolovai, ako teu ʻo Pētani, pea pehē ki Pangai Haʻapai. Naʻá ne hiki mei ai ki he Kolisi ko Pilolevu ʻi Haʻapai, Kolisi ko Siuʻilikutapu ʻi Vavaʻu, pea pehē ki he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi Nukuʻalofa, ʻo ne sivi ai ʻi he sivi māʻolunga ʻa Tonga ʻi he 1972. Naʻá ne hoko atu mei ai ki he Tupou High School, ʻo ne sivi ai he New Zealand School Certificate pea mo e New Zealand University Entrance Exam ʻi he 1976. Naʻa ne hoko atu mei ai ki he Tonga Secondary Teacher Education ʻi Macquarie University, Ministry of Education ʻa Tonga, ʻo maʻu ai hono Certificate of Teaching in Secondary School ʻi he 1981. Naʻa ne hoko atu ki he ʻUnivēsiti ʻo e South Pacific, pea ʻiloa ko e University of South Pacific ʻi Fisi, ʻo maʻu ai hono Bachelor of Art ʻi he ʻEkonōmika ʻi he 1988. Naʻa ne hoko atu ki he Curtin University of Technology ʻi ʻAositelēlia, ʻo maʻu ai hono Master of Finance ʻi he 1999. Ko e ngaahi ako makehe naʻa ne kau ki ai. Naʻa ne kau atu ʻi he ako ʻo e Trade Policy ʻi he WTO Agreement ʻi Taileni ʻi he 2002. Naʻa ne kau atu ki he ako ʻa e Business Development Services ʻi Pilitānia ʻi he 2003. Naʻa ne kau atu he ako ʻa e Negotiation on International Investment Agreements ʻi Siaina ʻi he 2004. Naʻa ne kau atu ʻi he ako ʻa e National Export Strategies ʻi Thailand ʻi he 2004. Naʻa ne toe kau atu foki ʻi he ako fekauʻaki mo e Industrial Economic Development ʻi Singapore ʻi he 2007. Ko e ngaahi ngāue ʻa Vika Vaka Fusimālohi. Naʻe laka hake he taʻu ʻe 30 ʻene ngāue he tapa kehekehe kotoa pē ʻo e fonua ʻo Tonga. Ko e faiako ia he Kolisi Kuini Sālote, kae pehē ki he Tupou Tertiary Institute, pea mo e USP Tonga Campus ʻi he 1977 ʻi ha taʻu ʻe 12. Naʻa ne ngāue he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga pe ko e ʻiloa ko e Tonga Development Bank ʻi he 1992 ʻi he taʻu ʻe 7. Naʻa ne hoko ko ha tokotaha training officer pe ko he economist manager business advisory services ʻi he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga. Naʻa ne ngāue foki he Potungāue ʻa e Kakai, Fakafekauʻaki mo e Ngaahi Ngāueʻanga ʻi he Ministry of Labour, Commerce mo e Industries ʻi he 2002 ʻi ha taʻu ʻe 7. Naʻa ne hoko ai ko e tokoni pule. Naʻa ne toe hoko foki ko e pule leʻoleʻo. Pea ko e fuofua fefine eni naʻe fakanofo ko e minisitā leʻoleʻo he taimi ko ia. Naʻa ne ngāue foki he Pangikē ʻa Māmani pe ʻoku ʻiloa ko e World Bank Group ʻi he 2009 ʻi ha taʻu ʻe 5. Ki he lakanga ko e Investment Environment Regulatory Specialist Consultant. Naʻa ne mālōlō mei heʻene ngaahi ngāue ʻi he 2014 ke teuteu ke fili Fale Alea ʻi he 2014 pē. Ko e ngaahi ngāue ʻofa ʻa Vika Vaka Fusimālohi ki he fonua, ne hoko ia ko e palesiteni ʻo e kautaha fakaivia fakaʻekonōmika ʻo e kakai fefine, pe ko e Women Economic Empowerment Foundation. ʻOku ne hoko ia ko e tokoni sea ʻo e poate faleʻi ʻa e Tupou Tertiary Institute. Ko e mēmipa poate ʻo e kautaha pisinisi kakai fefine ʻa Tonga. Ko e mēmipa ia ʻo e Sosaieti Kakai Fefine ʻa Tatakamotonga. Ko e ʻamanaki ia ʻo e Kōmiti ʻa e Kakai Fefine ʻa Tongatapu 9. Ko e sekelitali foki ia ʻo e Kōmiti Hisitōlia ʻa Tatakamotonga, Fafangu ʻa Lole. Ko e mēmipa mālōlō ʻo e Kōsilio ʻa Tatakamotonga. ʻOku ou ʻofa lahi, ʻoku ou ʻofa lahi atu Vika Fusimālohi kia koe he efiafi ko eni. Pea mo ʻeku fakaʻamu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai, ko e fuofua taimi eni ke u hoko ai ko ha tokoni ki ha kanititeiti fili ʻi he fonua ko eni. Pea ʻoku ou fiefia Vika hoʻo fakaafeʻi au ke u kau fakataha mo koe he polokalama ʻo e efiafi ni. Ko Vika foki, ko ʻeku failautohi faka-Sāpate ia ʻi he Siasi ʻo Fasi-mo-e-Afi ʻa Tongī ʻi heʻeku kei siʻisiʻi. ʻOfa atu Vika, pea mo e talamonū ki he ngaahi feinga mo e pole fatongia ʻoku ke fakahoko ki he fonua ʻo Tupou mo houʻeiki. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fai muʻa pasipasi mai maʻa e student ko eni, Vika Vaka Fusimālohi, ko Suta. ʻA e hono fakamatala fakaʻofoʻofa ʻa e piokalafi pea mo e nāunau ʻo Vika. Kiate au ʻeku fanongo he pō ni, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e toe hā ʻoku toe fakaʻuhinga he pō ni ke fakasiʻisiʻi ai ke hoko ʻa Vika Vaka Fusimālohi ko hoku fakafofonga ki he Fale Alea Tonga 2021, 2025. Nāunau, tau ʻosi fanongo kotoa pē ki ai he fakamatala. Pea ʻikai ke u toe talanoa ki ai. Meʻa pē ʻoku ou puke he ngaahi fakamatala hisitōlia ʻo Vika, meʻa pē taha. Ko Vika, ko e tokotaha ʻoku ʻapasia ʻOtua. Ko Vika ko e tokotaha malanga hoko ia, pea maʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Tatakamotonga ʻUluaki. Pea ko e tauhi ʻaho. Pea naʻe falala ki ai e Talāsiti ʻo Tatakamotonga ʻUluaki ke ne hoko ko e Sekelitali Lahi ia maʻa e Talāsiti. He ko e ʻuluʻi vāhenga ia ʻo e vāhenga Tatakamotonga. ʻAho ni kuo hoko ko e Sekelitali Mālōlō pea maʻa e Siasi. Pea ʻoku falalaʻanga ʻo fakatatau ki he fakaʻamu pea mo e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ke tau fili fakapotopoto ʻi he fili ko eni, kāinga ʻo Tongī. Kiate au, ko e lelei taha eni maʻa Tongatapu 9. Faʻē ko eni. Fēfē ki ai hūfanga? Vika Vaka Fusimālohi, kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Faingofua, faingofua ʻaupito. ʻAho 18, 2009, ko hoʻo meʻa mai pē ki he tēpile ʻi heni. Fakaava hake pē pepa pāloti. Fika ʻuluaki, pea ʻikai ke toe hela koe he fakasio. Fika ʻuluaki, fakaʻilongaʻi ai Vika Vaka Fusimālohi. Ko eni ʻoku ou tala atu, ko e lelei taha eni te ne ʻave kitautolu maʻa Tongatapu 9. Fakamālō lahi puipuituʻa, taimi toki talanoa ki ai ʻanai. Ka ʻoku ou tui ko e faingamālie lahi, pea ko e taha pē ʻoku ou ʻofa atu kia kimoutolu ʻoku mou meʻa mai pea mei he ngaluope. Mou mamata mai pē ko e kemipeini fakaʻosi eni ia maʻa Vika Vaka Fusimālohi ʻi hono kolo tupuʻanga, kolo e tama ko Tongī, loto Tatakamotonga. Pea ko ia ʻoku ou fiefia lahi he faingamālie kotoa pē mo hoʻomou poupou mei muli, fakafaingamālieʻi e meʻa kotoa pē ke lava fakakakato ʻa e kemipeini fakaʻosi maʻa Vika. Pea mo e fakalotolahi fai mai ka tautefito hoʻomou lotu mai ki he ngāue ko eni ʻoku fai he faʻē ko eni. Faʻē ʻoku loto lahi, hangē ko e fakatapu kiate au, ʻoku fōlahi hono mafu ʻi he ngaahi faʻē tautefito, ko e tokotaha pē eni ʻi Tongatapu 9 ʻa e fefine ke tuʻu he lotolotonga ʻo e houʻeiki tangata ke nau poletaki ki he ngāue mafatukituki ko eni. Vika Vaka Fusimālohi. Te u tala atu e meʻa ko eni. Ko e tuʻo tolu eni ʻa e feinga ʻa Vika ki Fale Alea ʻo Tonga. Pea ko e feinga naʻe faingataʻa. Mou fanongo ki he hisitōlia naʻe kamata ʻene mālōlō mei he ngāue 2014, taʻu pē naʻe fai fili, pea naʻe kau ai. Naʻe fika ua pē ʻa Vika ia ke huka. 2017, ʻoku ou faʻa lea ʻaki he polokalama kemipeini. Hanga he tama ka tuʻi ʻo kiʻi, ʻi he konisitūtone, kiʻi veteke Fale Alea ʻi he tuʻunga pē. Naʻe toe fuʻu faingataʻa ange ʻa e feinga ʻa Vika, ka naʻe kei fika ua pē ʻa Vika. Ko e taʻu ni, houʻeiki fafine, tau ʻave faʻē ko eni. Mou pasipasi mai ki heʻeku lea ko eni. He ko e faʻē ni te ne fai hotau loto maʻa Tongatapu 9. ʻIkai ko Tatakamotonga pē ia, moutolu ʻoku meʻa mai he letiō 87.5. Maʻa Tongatapu 9, kolonia ʻe 12, te ne hākeakiʻi e masiva. Kapau naʻa mou fanongo ki he piokalafi, fakamuimui e fai fatongia ʻa Vika. Ko e fuofua fefine eni naʻe fakanofo he ʻEne ʻAfio, konisitūtone motuʻa. Falala ki ai e tuʻi ke hoko ko e minisitā fefine leʻoleʻo ʻa Tonga, Vika Vaka Fusimālohi. Falala ki ai ʻEne ʻAfio. ʻAho ni, folofola mai e tama tuʻi. Fili fakapotopoto. Te u toki tala atu e kiʻi fakapulipuli ʻanai ʻi he meʻa naʻe meʻa mai ki ai e Fale ʻo e Tuʻi lolotonga pē e ngāue fakakemipeini ko eni. ʻAnai he fakaʻosiʻosi. Ke tau fanongo ki ai. Pea ko ia ko e poupou ia pea mo e teke mālohi ʻoku fai ki he faʻē ko eni. Te u tatau e meʻa ko eni. Houʻeiki Tatakamotonga, te tau ʻā hake pē tautolu he pongipongi kotoa, ko Vika pē te tau fetaulaki Tatakamotonga. ʻAho tau maheni mo Vika, tau siasi, tau kolo, tau totongi vai, tau kōsilō. Vika pē, te tau ʻā. ʻIloʻi ʻosi ʻaho 18, ʻe ʻunu atu niʻihi kotoa, ʻoku nau feinga mai ko ē kia tautolu, te nau foki atu, ko Vika pē te tau fetaulaki. Fua hotau ngaahi kavenga. ʻOku ʻikai ngata pē ia, ka ko e ʻuhinga ʻoku teke ʻa Vika, kiate au, ko e lelei taha eni ia maʻa Tongatapu 9. Nāunau ia. Ko ʻene ngāue fakamuimui naʻe fili, pea mei he Pangikē ʻa Māmani. ʻIkai ko e MBF, pe ko e PSP, Pangikē, World Bank, Pangikē ʻa Māmani, mou meaʻi ʻene ngāue naʻe fai, naʻe tokanga ki he fanga kiʻi fonua iiki langalanga hake ke fakatafe paʻanga ki ai. Taukei, ka tau ʻave ki he Fale Alea ʻe hoko ko ha minisitā, ko e māʻa eni ʻi he finance, paʻanga, fēfē ki ai. Malava lelei ke ne fakatafe mai, kau fefine, te u tala atu e meʻa ko eni. Ko ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Pea ʻe kei ongo ange pē ki ha faʻē, tuʻu hake he pongipongi, fēfē hoʻo tēpile maʻa e fānau, ke ne hanga fakatafe mai ha paʻanga ʻo kapau te ke ʻomai ha foʻi fili ʻe taha maʻaku ʻi he pongipongi ʻaho 18 Nōvema. Tuʻapulelulu kahaʻu. Ko ʻeku teke ʻoku fai pea maʻa e faʻē ko eni, Vika Vaka Fusimālohi. Ko e kau fefine ni ʻoku leʻo lahi. Fakamolemole atu ki he kāingalotu, Lupe mo kimoutolu. Maheni pē, talu e tanga Vika he mau fononga ko eni. Ke lava toe kiʻi leʻo lahi ange hoʻo lea, ʻalu atu ʻi Fuaʻamotu, ʻalu atu ʻi Nakolo. Ko au pē ʻoku leʻo lahi ʻeku lea. Ko e faʻē, te ne lava holoki ʻa e Fale Alea ʻo Tonga, lolotonga e longoaʻa, kae tuʻu ha faʻē ke ne fakapalanisi. Lōloa ʻeku lea. Ka te u toki tala atu kia moutolu e mālie ʻo e pō ni. ʻOfa lahi atu ki he kau kanititeiti kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ʻi he tuʻuaki ko eni kuo fai fakaʻosi maʻa Vika, maʻa e kolo ko Tamakutungi. ʻI ai e kau lea, te nau poupou mai ki he lea ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ko e faingamālie ko eni, fakatatau ki he polokalama, te u ʻoange faingamālie ko ia, pea ko e fainga maʻa Vika Vaka Fusimālohi, ke ne fai e lea maʻa kitautolu. Ko ʻene lea fakaʻosi eni ke tau fanongo ki ai, ʻoku, ko hono moʻoni kuo ongosia lahi ʻa Vika he fononga kuo fai, pea ʻoku tau ʻosi mahinoʻi pē kāinga Tonga ʻi he ngāue kuo ne fai, pea ko eni ʻoku ou fakaafeʻi pē ʻa Vika ki he maika ko ē ʻi loto mālie, tautefito ki he kiʻi puiputu ʻa mei mui ke lava pē he meʻa faitā ne pick up ki hotau kāinga. Ke ne fai ha lea fakaʻosi mo kitautolu. Mou ʻosi meaʻi moutolu hono puipuituʻa, fakataha e fanga kiʻi pepa ʻoatu. Ka te u ʻoange kiʻi faingamālie ko eni kimuʻa, ka te u toki fakaafeʻi atu e ʻuluaki lea he pō ni. Ko ʻOfa Kutenipeila Likiliki, ke ne fai e lea maʻa kitautolu, mo kimoutolu pē te mou māfana mo poupou mai ki he faʻē ko eni. Tau talitali, mou pasipasi mai. Kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi. Mālō. Tulou. ʻIo. Tulou mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua moʻui, ʻoku lotu ki ai ʻa Tonga, tau monūʻia he ʻaho ko eni. Tapu ki he Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ko e Fehuhu ʻo Tonga. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala. Pea tapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo e fale, pea mo e ofo. Tapu ki he Pilinisi Tungī, fakatapu kia Pilinisi Tuʻipelehake, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu kia Tuakalau mo Haʻa Tauhifonua. Fakatapu atu Lelenoa mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Sea Fale Alea, Fakatapu atu ki he houʻeiki fakafofonga, kau nōpele, pea pehē ki he tama Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Fakatapu ki he houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Fakatapu ki he haʻa taki lotu, kae ʻumaʻā ʻa e kakai ʻo e fonua. Tapu ki he tangataʻifonua, kae ʻumaʻā e fefineʻifonua. ʻOku ou fakatapu heni ki he Sola mo Havulangi, ʻoku mou meʻa heni ʻi he pō ko eni. Kāinga, ʻeiki, tama ko Tungī ʻi he Kolo Kakala. Fakatapu atu foki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e ongo tangataʻeiki faifekau. Fakatapu heni ki he sea ʻo e kakai fefine Tongatapu 9. Fakatapu atu foki ki hoku kaumeʻa, ka ko hoku kaungāngāue, talēkita ʻo e Vaʻa Tokangaekina ʻo e Kakai Fefine pea mo e fānau ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku nau fehangahangai mo kinautolu. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga. Fakamolemoleʻi au ʻi hono toutou fakahohaʻasi kimoutolu. Pea ʻoku ou fiefia ʻi heʻeku laveʻi atu ʻoku mou meʻa tokolahi heni he pō ko eni. Ko e fakaʻosinga eni ʻa hono fakahohaʻa, pea tau nofo ai pē, tau lotu, hūfia ʻa ʻetau fili ʻoku tau hanga ki ai ʻi he uike kahaʻu na, ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Fakatapu mavahe foki heni ki hoku kaungā kanititeiti ko Mapa, ʻoku ne ʻafea mai ʻa e holo fatu ʻi he pō ko eni. ʻOfa atu kiate koe Mapa. Pea pehē ki he siʻi kau talavou mo e kau finemui, mo e kau talavou ʻi he Tanoʻa, naʻa ku fakahohaʻa kimoutolu ke mou meʻa mai he pō ko eni, kinautolu mei he falelotu Toetuʻu, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. Pea pehē ki he siʻi kau fefine hono kotoa pē, ngaahi uike kuo hili na, lava eni mahalo meimei māhina ʻa ʻetau fononga holo ʻi he ngaahi kolo kehekehe ʻo e vahenga Tongatapu 9. Pea ʻoku ou fiefia ʻi he fakamālō mo fakafetaʻi lahi ʻa hoku loto ʻi hoʻomou lava mai he efiafi ko eni. Lelenoa, kole fakamolemole pē, naʻa ku talaʻehanga mai ʻa e fakamatala ʻa e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he kiʻi taʻahine Lautohi Fakasāpate ko eni ko Kūsuta, naʻa ma siasi ʻi he Siasi ʻo Fasi-moe-Afi, pea ʻoku ou fakamālō ʻi hoʻo tali ʻa e kole naʻe fai atu ke ke lava mai. Pea ʻikai ngata foki ʻeta ngāue ʻi he tau falelotu ʻi Fasi-moe-Afi, kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Siʻi fānau ako ʻoku ou ʻalu holo pē he ngaahi kolo, ʻoku ou kole pē kiate kinautolu ke nau lava mai ʻo fai ʻa e kiʻi fakamatala ko eni. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Kāinga ʻeiki ʻo Tungī, tau mai ā ko ha meʻa foʻou ki he kolo ni, ʻa e kolo ko eni, talu mei muʻa. ʻOku ʻi ai hotau hisitōlia, ʻoku ʻi ai hotau tala, pea ʻoku tau mahuʻingaʻia ai. Kolo Kakala, ko hotau laukauʻanga. Ko ia ʻoku pehē, ʻa e pole ʻoku fai ko eni, Lelenoa, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻuhinga ia. ʻOku taha pē ʻa e ʻuhinga. ʻOku ou fie ngāue pē ke u tokoni ki hotau kāinga, ki hotau vahenga. ʻOku ou tui, ʻoku ou mateuteu ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻa e ngāue ʻa e finemotuʻa ni. Pea ʻikai ngata pē ʻi he ngaahi fai fatongia ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻo aʻu mai pē ki hotau kolo ni. ʻOku ou ʻofa, pea ʻoku ou fiefia ʻi he fanga kiʻi meʻa iiki pē ʻoku lava, mole ke mamaʻo ke ʻi ai ha meʻa te te lava ʻo fai ʻi he kolo ni, ka ʻoku ou kei tuʻu pē ʻi he poletaki, hangē ko e meʻa ʻoku mou meʻa ki ai, ko e tuʻo tolu eni ʻa ʻeku feinga ʻi he fatongia ko eni. Pea ʻoku ou tui pē, Lelenoa, ka ʻoku ʻi ai pē ha taumuʻa lelei ʻoku te fai, ka ʻoku ʻi ai pē ha ngāue lelei ʻoku te ʻilo te te lava fakahoko, ʻoku mahuʻinga pē ke te tuʻu ʻo fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Pea ʻoku pehē pē ʻa e pole taki ki he fatongia ko eni, he ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa lahi naʻe fai ʻi he ngaahi taʻu lahi, ʻoku ou tui ʻe ʻaonga pē ki he fale ko eni, pea mo e ngaahi ngāue ʻi he faʻu e ngaahi lao, pea mo e ngaahi fatongia ʻi he ngaahi tapa kehekehe. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa heni Lelenoa ʻoku tuʻu ai ʻa e fakakaukau, pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. Hangē ko e kiʻi lea ʻoku ʻoatu pē ʻi he kiʻi pepa ko eni ke ʻatonga mai ē. Ko e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ki hoku loto, pea ʻoku ou talanoa pea mo e kāinga ʻi he vāhenga ʻoku nau fakaʻamu pea mo kinautolu ki he ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku fakafehokotaki pea mo e ngaahi fakaʻamu ko eni ke ʻatonga mai. Naʻa ku lave pē ki he taumuʻa ko eni, naʻe fakatuʻunga, makatuʻunga pē ʻi he ngaahi meʻa fakafolofola ʻa e ngaahi mā ko eni ʻoku hā atu ʻi he kiʻi laʻi pepa ni. Pea fakamolemole kuo ʻosi toutou fakamatala pē ki ai, ka ʻoku ou mahuʻingaʻia pē ke u toe lave pē ki he ngaahi mā ʻe nima naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fafanga ʻaki ʻa e kakai naʻa nau ʻalu kiate ia ʻi he fiemaʻu ha ngaahi meʻa ke fafanga ʻaki kinautolu, hūfanga he fakatapu. Pea naʻe hoko ai ʻa e mana ʻa Sīsū. Naʻa ne hanga ʻo fakalahi ʻa e meʻa siʻisiʻi ke lahi, pea ʻova, pea ope, pea naʻe toe, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi he ngāue ko eni, ʻi he ngaahi mā naʻe fafanga ʻaki ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ou toʻo mai ʻo fakahingoa ʻa e ngaahi mā ko eni ʻe nima ʻaki ʻa e ngaahi mā, ko e mā ʻuluaki, ko e maama, ko e mā hono ua, ko e moʻui lelei, ko e mā hono tolu, ko e malu, ko e mā hono hoko, ko e maʻuiʻui, pea ko e melino. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa eni naʻe ʻunuʻunu mai e fuʻu kakai ko eni naʻa nau faingataʻaʻia ʻi heʻenau ʻamanaki ki he ʻEiki ke ne foaki mai e ngaahi mā ko eni. Ngaahi ʻaho ko eni, ngaahi mātuʻa, ʻoku ou tui ko e ngaahi mātuʻa kotoa pē, ko e ngaahi meʻa ʻoku nau fakaʻamua ʻenau fānau ke nau ako, ke nau maʻu e poto, ke nau maʻu e maama, ke hanga he maama ʻo tataki, ʻo teke atu ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku uesia ai ʻa ʻetau fānau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou taukaveʻi, pea mo poupou lahi ki he ngaahi polokalama ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻo e ako maʻa Tonga. Ko e ngāue eni talu e fakakaungātāmaki ʻi he ngaahi taʻu ʻe 30 ko eni, ko e ako, pea ʻoku ou fakaʻamu, pea mo fiefia ʻi hono teuʻi ʻa e hako tupu e fonua, ʻetau fānau. Ko e kiʻi ngāue ia ʻoku ou fiefia ʻi hono fakahoko ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻi hotau kolo ni, ko e faiako. ʻI he ʻaho Tokonaki kotoa pē, ʻoku mau ʻalu ki he ʻapiako, ko hotau ʻapiako ki Fakalaʻā. Pe ko e hā pē fānau ʻoku nau fie meʻa ange ki ai, ʻo nau ako ki he laukonga. He ʻoku ou tui mahuʻinga e laukonga ki he teke e fānau, ke nau lau, ke nau mahinoʻi, pea ke nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi ʻilo ko ia, ke nau lava ʻo tohi, pea mo fakalakalaka ke nau ako. ʻI he ʻaho ni naʻa ku lele atu ki he fakataha naʻe fai, naʻe lea ai ʻa e pule lahi ʻo e Potungāue Kakai, pea mo e Leipa, pea mo e Potungāue Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. Naʻa ne lave ai ki he savea naʻa nau fai, fekauʻaki eni pea mo e foʻi mā ʻe taha naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e maʻuiʻui. ʻOku ʻuhinga e finemotuʻa ko eni ki he maʻuiʻui, ko e tupulekina, ko e fakalakalaka, pe ko e longomoʻui ʻa e tupu fakaʻekonōmika ʻa e fonua. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa mahuʻinga naʻa ne lave ki ai, ʻa e ngaahi faingataʻa, pe ko e ngaahi fakafeʻātungia ki he langa fakalakalaka ʻa e fonua. Ko e ʻuluaki ʻene lave ki he ola ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatungiaʻi ʻa e tupu fakaʻekonōmika ʻa e fonua, ko e ʻikai ke malava ke maʻu ha paʻanga ʻe he kakai ʻo e fonua, kakai ʻoku nau ngāueʻi ʻa e ngaahi sekitoa fakatupu koloa, ʻo hangē ko e kau ngoue, ʻa e kau toutai, ʻa e kakai fefine, ʻa e toʻutupu. ʻOku ou fakatauange pē ʻe ʻi ai ha faingamālie ʻi he ngaahi ngāue eni naʻa ku fakakaungātāmaki ai ʻi he taʻu ʻe fitu he Pangikē Falalaka, pea pehē ki he Pangikē ʻa Māmani. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou fakaʻamua, ʻe ʻi ai ha faingamālie ki he kakai ʻo e fonua. Ko e palopalema he taimi ni, hangē ko e lave ko eni ʻa e CEO ʻanenai, ko e ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ʻa e kakai ʻo e fonua, ke fakalakalaka, ke maʻuiʻui, ke fakatupulekina ʻa ʻenau ngaahi ngāue, ke ʻi ai ha ola lelei, ke fakaakoʻi ʻa ʻenau fānau, ke lava ke fakalakalaka ai e kiʻi fale ʻoku nau nofo ai, ke lava ʻo hā fua e ngaahi meʻa fua ʻenau ngaahi fatongia ʻi he fonua, ʻi he siasi. Pea te te nofo ʻoku te ongoʻi ʻoku te fiefia ʻi he malavalava e ngaahi ngāue ko eni. Ka ʻoku faingataʻa. Ko e lave ʻoku faingataʻa. Ko e palopalema foki he taimi ni ʻo e ngaahi pangikē ko eni ʻoku tuʻu ʻi Tonga ni. Hangē ko e BSP, pe ko e Pangikē Falalaka, Pangikē ANZ. Ko e fuʻu lahi e paʻanga. ʻOku fuʻu lahi e paʻanga, ka ʻoku ʻikai ke lava ʻo nō, pe tuku atu ki tuʻa ki he kakai. Ko e ʻaonga ia e pangikē, ke lava ʻo fakahoko. Fakamolemole pē ngaahi pangikē, ʻoku ʻi ai pē ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi palopalema ʻo e lahi ʻenau nō ki tuʻa. Mou meaʻi pē, ʻoku lahi e ngaahi nō taʻetotongi, pe ko e ngaahi palopalema ʻoku nau fehangahangai mo ia. Ka ʻoku ou tui, ko e taha ia e meʻa mahuʻinga, ke feinga ngaahi pangikē ke lava fakafaingofuaʻi, ke tuku atu e paʻanga ki he kakai e fonua, pea ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai pē founga. Ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke toe vakaiʻi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni pe ko e ngaahi policy ʻa e ʻū pangikē, hangē ko e Pangikē Pule, pe ko e Reserve Bank, ko kinautolu ia ʻoku nau tokoni ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia. Ka ʻi he tuʻu foki he taimi ni, ko e meʻa tauʻatāina pē ʻa e ngaahi pangikē, pea mo ʻenau ngaahi founga ʻoku tuku atu ai ʻa ʻenau paʻanga. Naʻe meʻa naʻe lave ki ai ʻa e CEO ʻanenai ʻi he ola maka ʻi he ngaahi faingataʻaʻia ʻo e kakai fonua ʻi he fakalele ʻenau ngaahi ngāue fakapisinisi. Ko e ʻikai ke nau maʻu ha ngaahi potoʻi feʻunga ke lava ke nau ʻilo ʻa e ngaahi founga totonu ke fakalele ʻaki ʻenau ngaahi pisinisi. Ko e taha eni e ngaahi ngāue ia naʻa ku fai ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻi he pangikē, ko e ngāue pea mo e kakai nō ʻi he pisinisi. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga meʻa totonu, ko e fanga kiʻi basic pē, pe ko e ngaahi ʻilo ʻoku mahuʻinga ke lava e kakai ʻo mahinoʻi ʻa e anga hono fakalele ʻo e ngaahi pisinisi, hangē ko e tauhi ʻenau lekooti, hangē ko e palani ʻenau kiʻi ngāue. ʻIkai ko ha ʻū meʻa eni ia ʻoku toe fakapoto, ka ʻoku mahuʻinga ke lava e kakai fefine, tautautefito ki he kakai fefine, ʻo fakahoko lelei ʻenau ngaahi ngāue fakapisinisi ʻoku fakahoko. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, tuku kehe pē ngaahi fiemaʻu vivili ia ʻa e fonua. Hangē ko e meʻa ki he vai, ʻoku ou laveʻi pē hotau kolo ni, ʻoku ʻi ai e palopalema lahi ʻi he vai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e founga ke fakatafe mai ʻa e paʻanga ki he hala, ki he ngaahi uafu, mo e ngaahi langa lalahi ʻa e puleʻanga. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻoku ou tui ʻa e founga, pea mo e kole, pea mo e ngaahi fakapaʻanga ʻo ha ngaahi project lalahi ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai pē founga ke fakahoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Tuku kehe ange fanga kiʻi ngāue iiki ʻi he kolo. Naʻe ʻi ai e lave ʻa e tokotaha ko eni, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he kakai fefine ʻo e ngaahi kolo ʻi hotau ʻi Tonga, ha fale ke fakahoko ai ʻenau ngaahi ngāue. Pea ʻoku ou fiefia ʻoku ou fanongo he ngaahi ngāue pehē ʻoku fakahoko pē ʻe he puleʻanga. Ka ʻoku teʻeki ai ke pehē ha fale ʻi Tatakamotonga. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai e founga. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kole. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakahoko ʻa e ngaahi kole mo e ngaahi feinga ko ia, ke lava ʻo fakatafe mai ha sēniti ke fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi project fakalakalaka ʻo hotau vāhenga ni. Mo meaʻi pē kau ʻa Tongatapu 9 ʻi he vāhenga ʻoku fonu monūʻia. Monūʻia pē ia mei natula, monūʻia pē ia meia Sihova. ʻI he kelekele, meaʻi pē he kau ngoue ko eni, ko e fonua ngoue eni, ʻa e vāhenga ko eni. Meʻapango ʻoku ou fālele he hala, ʻoku ou ʻofeina he sio ki he tafaʻaki, ʻa e fokoleta mai ʻa e meleni, ʻoku ou afe atu ki he tokotaha. Naʻe ʻi ai ha foʻi meleni naʻe fua, talamai ʻio, mahalo pē naʻe 20 pē, ka ko e fuʻu fokotuʻunga ko ē, ʻikai ke lava ia ʻo ʻave. Pea ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e fonu mai tafaʻaki ko ē, fonu mai tafaʻaki ko ē, ʻi he koloa tatau pē, nau fakatau fakalotofonua pē. Ka ʻoku ou tui, ko e meʻa mahuʻinga ia, ke fakahoko ʻe hotau fonua, ʻe he puleʻanga, ke feingaʻi ha koloa, ha founga, ke fakamāketiʻi ai ʻa e ngaahi ngoue ko eni, ʻa e kau ngoue. ʻOku ou fiefia ʻanenai naʻe afe ange ʻa e kiʻi kautaha toutuʻu. Kautaha ngāue ʻa e houʻeiki tangata ngoue. Ko ʻenau fiemaʻu ke, pe ko e hā ha founga. ʻOku nau ʻilo ʻoku ʻi ai e māketi ki he pīnati. Mou meaʻi pē ko e taha ia e ngoue ʻoku fuʻu lelei ʻaupito hotau vāhenga ni ʻi he tō e pīnati. Ka ʻoku nau fakaʻamu ke hū ki tuʻapuleʻanga. Ka ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ia ʻa e hū ki tuʻapuleʻanga, kuo pau ke lēsisita e kautaha, kuo pau ke nau vakai, ke nau ʻi ai haʻanau fetuʻutaki mo e ngaahi founga pehē. Naʻá ma talatalanoa pē pea mo e tokotaha ko eni, pea ʻoku ou tui ʻi he kahaʻu vave mai, ʻe malava leva e kiʻi kautaha ko eni ke hū atu ʻenau ngaahi koloa ʻoku nau fiemaʻu. He ko e meʻa ko ia, kuo pau pē ke te ʻalu ʻo feinga, fekumi, ko e hā e founga, pea te tokoni leva ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia. Kae kehe, ko e taha ia e meʻa ʻoku ou tui lahi, ʻoku mahuʻinga ke fakaʻaiʻai. Tuku kehe ange kakai fefine, mou meaʻi pē ʻetau nofo he kolo ni. ʻIkai ko ha toki meʻa eni. Mei he kuohili ʻa ʻeku fakaʻamu ke tokoniʻi e kakai fefine ʻenau ngaahi ngāue. Ko e taha ia e meʻa mahuʻinga ʻi he ngāue e kakai fefine ke akoʻi kinautolu ʻi he ngaahi skills kehekehe. ʻOku ʻi ai pē ʻetau ʻi heni sea ʻetau kolo ni, ʻoku mou meaʻi pē, ʻoku ʻi ai pē hotau fale tuitui, ʻetau ngaahi nāunau feimeʻatokoni, ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau tokanga ke tau ngāue, ke ʻaonga mai ʻa e ngaahi meʻangāue ko eni, ko e ngaahi tokoni pē kiate kitautolu, pea ʻoku ou tui ʻi he kahaʻu, ʻoku malava pē ke toe fakaleleiʻi ange ʻa e ngaahi fengāueʻaki ʻoku tau fai. Ko e meʻa mahuʻinga, ʻa e talanoa, ʻa e fanongo atu kiate kimoutolu, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku mou fiemaʻu. Pea hangē ko ʻeku lave, ko hotau kolo ni, ʻoku lahi e ngaahi koloa mahuʻinga ʻoku tau nofo mo ia ʻi he kolo ko eni. Ngaahi ko e meʻa fakahisitōlia, ngaahi meʻa fakatakimamata, ʻi he faiva, ʻi he taʻanga, ʻi he ngaahi tuʻi kakala. Ko e koloa ia ʻa e fonua. Mou meaʻi pē ʻi he hisitōlia, ko Tataka mo Tonga, naʻe kamata ai ʻa e fuofua kapineti, ʻa e fuofua puleʻanga ʻi hono aleaʻi ʻo e fonua. Ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e fiefia ʻiate au, fakamolemole pē, ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ou lave ki ai, ka ko e ngaahi koloa mahuʻinga ia ʻoku tau nofo mo ia ʻi Tataka mo Tonga. Pea hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lupe Heke, ʻoku mahuʻinga ke tau tauhi ʻa e ngaahi koloa ko ia, pea mo ha taha ʻoku ou mamahiʻi ʻa hotau kolo ni, ʻoku ou fakaʻamu pē Tataka mo Tonga ke tau manatuʻi maʻu pē ʻa e fekau hono 11. Tataka mo Tonga, telia naʻa toa Tataka mo Tonga. Ko e poini ʻoku ou pole ia, ke u kole kiate kimoutolu ʻa hoʻomou loto lelei. He ko e ʻaho, uike kahaʻu, ʻi he ʻaho pehē ni, kuo tau nofo, ko e hā e meʻa ʻe hoko. Pea ʻoku ou fakatauange pē Tataka mo Tonga, te tau mahuʻingaʻia pē ʻi hotau kolo ʻeiki ko eni. Ke tau nofo pē, pea mo e ngaahi koloa ko ia. Ke tau kei puleʻi pē ʻa e ngaahi koloa ʻoku tau lolotonga maʻu ʻi Tataka mo Tonga. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e fiefia ʻa e finemotuʻa ko eni. Ko e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ou lave ki ai, he ʻikai ke u toe fakalōloa ʻi he talanoa ki he ngaahi mā ʻoku tau mahuʻingaʻia ai. ʻOku ʻi ai e kiʻi motuʻa pē ʻa kimautolu ʻoku nofo atu ʻi Vavaʻu, koeʻuhi ko e ngaahi palopalema ʻo e taʻemalu ʻa e fonua. Ko e hā e ngaahi meʻa te ta lava ʻo fakahoko? ʻOku mahuʻinga pē ʻa e malu, kamata pē mei ʻapi. Ko e fatongia ia ʻoʻou mo au, ngaahi faʻē, ngaahi tamai, ke akonekina, pea mo tauhi kau polisi. ʻOku ʻi ai ʻetau kau polisi fakakolo, ʻa honau fatongia. ʻIkai ke u laveʻi ʻe au pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ʻoange kiate kinautolu ke fakalava ai ʻo fai honau fatongia. Ko e ʻā he tuʻuapō tau mohe ka nautolu ʻe fai e fakatauhi hotau kolo ke malu. ʻI ai pē ngaahi meʻangāue mahuʻinga ke fakaivia e kolo, hangē ko e ngaahi ʻuhila hala, hangē ko e vai, ko e hala ʻoku teʻeki ai tau fiefia ngaahi ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakalakalaka lahi ʻi hotau hala, ka ʻoku ou tui mo meaʻi pē, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke valitā hotau hala, ko e meʻa ʻa tautolu ke tau toki vakai ki ai. Pea ʻoku ou fiefia ki heni ʻōfisa kolo, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku ne lave ki ai, ʻa e mahuʻinga ke hoko atu e ngāue ke fakalakalakaʻi hotau kolo. Pea ʻikai ko Tongatapu, ʻikai ko Tatakamotonga pē, ʻoku ou tui ʻoku tau ʻinasi kotoa pē ʻi he ngaahi faingataʻa ko ia ʻi he ngaahi kolo tautaha. Pea ko e ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ko e palopalema lahi ʻa e Kōviti, ko e hā ʻa tautolu ʻe fai. ʻOku ou fiefia, naʻa ku lava atu ʻaneafi ke fakataha e kakai fefine, ʻoku sea ai ʻa e tokotaha ʻi hotau kolo ni, ʻi he ngaahi meʻa tokanga e kakai fefine, ke tauhi e maʻa, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou poupou lahi ki ai, ki he ngāue ko ia, ʻoku ou tui, ko e meʻa ia te tau lava ʻo tokoni ai ki he ngaahi faingataʻa. Kātaki pē kau lave ki ai, ʻi heʻeku takai holo ʻi he ngaahi kolo ʻi hotau vāhenga ni, ʻoku ou fakatokangaʻi ai, ʻoku kei lahi ʻaupito ʻa e ngaahi ʻapi ʻoku nau kei ngāueʻaki ʻa e bathroom ʻoku ʻikai ke fakahaisini pe maʻa ki he fakahoa ki he tuʻunga ʻoku tau feinga ke maʻa ʻa hotau nofoʻanga mo e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakatupu ʻa e ngaahi moʻui ʻoku ʻikai ke moʻui lelei. Ka ko e taha ia e meʻa ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi eni, ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai, pea ʻi ai pē ke tau ō ʻo fekumi ko e hā ha founga ke tau tokoniʻi ai ʻa e ngaahi fāmili ko eni ʻoku nau kei nofo ʻi he masiva. ʻOku ou takatakai ʻi heʻetau tuʻa kolo ko ē, kei lahi ai e ngaahi ʻapi ʻoku ʻikai ke nau maʻu ha sima vai, pe te nau ofi ki ha ngaahi, hangē ko e tangikē vai, pea ʻoku ongoʻi, ʻoku ou fanongo ʻi he ngaahi tokoni ʻoku ʻomai ʻa e lahi ʻa e tangikē, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vai ʻi hotau kolo ni, ʻa e ngaahi fāmili tokolahi. Ko ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ki ai. Ko e hā ha meʻa te tau hanga ʻo fakahoko ke fakalakalaka ai ʻa hotau kolo ni. Ko e ngaahi fiemaʻu vivili ia ʻa e kāinga, pea ʻikai ko Tongatapu ni pē. ʻI heʻeku takai ʻi he ngaahi kolo, ko e meʻa tatau pē ʻoku nau moʻua ai ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni ʻi he bathroom, pea pehē ki he maʻuʻanga vai, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ke fai ha tokanga, ke fekumi ki ai. Pea ko e kapau te u maʻu e faingamālie ko eni, ko e fatongia ʻoku ou pole ki ai, ko e feinga, ko e ngāue mālohi, pea ʻoku ou tui Lelenoa, ko e meʻa pē ia ʻoku ou pole ki ai, ke u fai ha tokoni ki hotau kāinga ʻi he ngaahi meʻa te u lava tokoni, ʻoku ʻikai ke u palōmesi atu au ha meʻa te u ʻalu ʻo ʻomi, ka ko e meʻa pē ʻoku ou foaki atu Lelenoa, ko hoku talēniti, ko hoku ivi, pea mo ʻeku feinga mālohi, ke u lava ʻo fakahoko ha ngaahi ngāue. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha ʻoku ou tui ki ai, hangē pē ko e kiʻi laʻipepa ʻoku hā atu ko eni, ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē, kāinga ʻeiki ʻo Tungī, ke tau kei nofo malu pē ʻi he tuku fonua naʻe fai ʻi Pouono, ʻi he Hau ʻo Tonga, Tupou ʻUluaki. Naʻe ʻosi napangapanga mālie pē ʻi hono loto, ʻi hono laumālie, ko e maluʻanga pē ia ʻo Tonga, ko e pau pē ke tau nofo ki he ʻEiki. Pea ʻoku pehē pē ʻa e tui mo e falala, heʻikai ke tau falala ki ha poto, ki ha taukei, ko ʻetau falalaʻanga, ko ʻetau monūʻiaʻanga pē, ko ʻetau kei nofo pē ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi fakahohaʻa, fakamolemole atu, kuo fuʻu lōloa, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou tuku taimi, ka mou meʻa mai ʻi he efiafi ko eni, pea fakatauange ke tau maʻu ha ʻaho fili, fili fiefia, fili melino, pea langilangiʻia e ʻOtua ʻi hotau vāhenga ni, Tongatapu 9. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Toe mapasipasi leʻo lahi maʻa Vika Vaka Fusimālohi, ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Fakamālō lahi ki he kanititeiti, mālō e kei maʻu ivi. Ka ʻoku ou tui pehē pē fononga fakakemipeini, ko e fakaʻosiʻosi mai ko hono kāinga ʻo pau pē ke haʻu fakaʻosiʻosi mai e meʻa kotoa. Hangē ko ia ko e ngaahi lea kuo ne fai pea mo e talanoa. ʻOsi mahino ʻaupito pē e talanoa ʻo Vika, tautefito ki he kiʻi pepa ko ia ne ʻosi tufa pē kamata e ngāue fakakemipeini he taʻu ko eni. Ka kimoutolu kuo ʻosi māʻopoʻopo pē ai, tautefito ki he piokalafi pea mo e nāunau kuo fakakoloa ʻaki he ʻOtua ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi, ʻoku ʻi ai pē niʻihi pea mei tautefito, ʻoku tau fatongia he pō ni, ʻoku mamata mai pē hotau kāinga pea mei tuʻapuleʻanga, ʻoku nau fakaʻamu pē ke siʻi lava hifo pē ʻa Vika ʻi muʻa hē. ʻOku fakaʻapaʻapaʻi lahi maʻu pē ʻe Vika talu ʻemau fononga, mau ō atu e ngaahi kolo, ʻoku nau ʻosi teuteu pē nofoʻanga lelei. Ka ʻoku ʻikai pē ke lava ʻe Vika ke nofo ai, ʻe haʻu pē ʻo nofo he nofoʻanga ʻoku ʻi ai. Ko e ʻuluaki pē, ʻoku ou sio pē ko hono natula, ʻoku fakatōkilalo maʻu pē he feinga mai e ngaahi kolo. Ko e pō ni, ko e kiʻi fakalea ko eni he komeni mai e kakai mei muli, fekau pē muʻa ke fakafofonga ke lava pē nofoʻanga ko ē ʻoku nau sio, nau fie sio lelei mai pē ki he. Kae kehe ʻoku ou fakamālō atu Vika he tali lelei, meʻa kuo ʻomai tautefito. Ko ʻetau ngāue he pō ni, ko e polokalama fakaʻosi eni maʻau, ki he teuaki fili, ki he Tuʻapulelulu uike kahaʻu. Pea ko ia ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito kāinga tama ko Tungi, ke tau talitali heni ʻa ʻOfa Guttenbeil Likiliki, ko e talēkita eni ʻo e kautaha ʻa fafine pea mo e fānau, mo fakatokangaʻi pē ko e potungāue eni ʻoku ne tokangaʻi kina, tautefito ki he malu ʻo e nofo ʻi ʻapi, e fāmili, ka ko hono talēkita eni, fakaafeʻi mai ʻe Vika. He ko e taha foki ia ʻa e tafaʻaki he kakai fefine, tautefito ki he teu e fili ko eni he mahuʻinga, ko e talanoa ko eni, ʻosi fakamahino pē ko e peseti ʻe 51 ko e kakai fefine ʻo Tonga. ʻOku ou tui pē ka ha toki lave kia ʻOfa, ko e peseti ʻe 49 ko e houʻeiki tangata ia. Naʻa mau ʻuluaki polokalama mo Vika pea mo Laumanu Petelo ʻi he Televīsone Tonga mo e Letiō. Pea ko e taha e meʻa naʻe fakahoko mai ʻe Laumanu, ʻoku fakatokangaʻi maʻu pē faingataʻa maʻu pē he fili ia ke fili e kakai fefine ki ha fefine ki he Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai. Te nau fili pē nautolu ia ki he houʻeiki tangata. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he taʻu ko eni, tautefito kāinga ʻo Tatakamotonga, ko e lelei taha eni ia ʻi he kakai fefine maʻa Tongatapu 9, ko Vika Vaka Fusimālohi. Pea ʻoku ou tui ki ai, tautefito ki he ngaahi nāunau, ʻoku ou fakamolemole pē kae ʻikai ke u faʻa lea ki ai, ki he tafaʻaki ʻo e ako. Ko e kau kanititeiti ia ʻo e Tongatapu 9, moʻoni ʻaupito e ngaahi nāunau ʻoku ʻiate kinautolu. Ka ʻoku ou lave pē au ia ki he faʻahinga nāunau ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ke ʻalu mo ha kanititeiti, ke tānaki ki hono nāunau ko ē ʻoku fakafonu ʻaki e ʻOtua tautefito he malaʻe, ki ha taha ʻoku ʻapasia ʻOtua, mo tōʻonga moʻui fakaʻotua, ke lava ke tau ongoʻi heʻetau fanongo ki he Fale Alea ʻo Tonga, ʻoku nau maʻu ha fiemālie, he ko e taimi ʻoku tau fanongo maʻu pē he longoaʻa, longoaʻa he taimi kotoa pē. Ka ʻoku tau fakaʻamu ke tau ʻave ha kakai fefine. Kapau te tau ʻave ha kakai fefine ʻe toko nima pe toko ono, mei he ngaahi vāhenga, kau ai ʻa Vika Vaka Fusimālohi. ʻOku ou tui ko ʻene palanisi ia ʻetau ngāue ki he Fale Alea ʻo Tonga. Kae kehe ko e anga pē ʻuna loto, pea mo e fakaʻamu, te u toki talanoa atu ʻanai. Ka ko ia ʻoku ou fiefia lahi heni ke u talitali ʻa ʻOfa Guttenbeil Likiliki, mālō siʻi tuku ʻene moʻua, ka ne lava mai, ke ne fai ha lea, tautefito mo e poupou ki he faʻē ko eni. Ka ko e kanititeiti fika ʻuluaki ia maʻa Tongatapu 9, ko Vika Vaka Fusimālohi. Ko e ngaahi lea, te u toki fakahokohoko atu pē, he ko e pō fakaʻosi eni ia, maʻa e ngāue fakakemipeini ʻa Vika Vaka Fusimālohi, ki he kolo ʻo e tama ko Tungi. Tau talitali, pasipasi mai kia ʻOfa Likiliki Guttenbeil. Sīsū, ʻoku mau tatali atu ʻi ho lalo vaʻe ʻi he ʻamanaki lelei te ke ʻafio mai. Fakatapu atu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he kelekele ʻeiki ni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo houʻeiki. Tapu atu ki he haʻa matāpule. Tapu atu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē he lotu. Tapu atu ʻi ai ha tapu makehe ki he kanititeiti fika ʻuluaki Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā pea mo e finemotuʻa ni ke u kau mai ʻi he tālaka pe ko e poupou ki he kanititeiti ko eni ko Vika Vaka Fusimālohi. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē he ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻikai tonu ke u lea he kelekele ʻeiki ni. Pea ʻoku ou kole pē kiʻi faingamālie nounou ko eni ke u pē ʻa e finemotuʻa taʻeʻiloa ko au, koeʻuhi ke meaʻi pē ʻa e houʻeiki pea pehē foki ki he kāinga ko eni ʻo Takataka mo Tonga ʻUluaki. Ko hoku hingoa ko ʻOfa Kulumbao Likiliki, pea naʻe ʻi ai pē ʻeku kiʻi kata he taimi ko eni ʻo fanongo ai hono fakafeʻiloaki au ʻoku ou lele mai mei Nukuʻalofa, he ʻoku ʻikai ko ha finemotuʻa Nukuʻalofa au, ʻoku ou takai fala ki Kolomotuʻa, ka ko e finemotuʻa ni ʻoku ʻi ai ʻeku konga ki Hahake ni, ko e tangataʻeiki, ko e lele mai pea mei he Lolo Halaevalu, pea mei Fungamisi mo Talau, Neiafu Vavaʻu, ka ʻoku mau ʻapi ki Afoiteau, ki Malapo, ʻa ia ko Mapo Talau, ʻosi mamaʻo atu ia. Pea ko e fineʻeiki ko mei he Haʻa Langi, pea mo e Haʻa Makaʻo, mo e Haʻa Pale, mei he Hūfangalupe, Fafangu Koula Pakilau mei Vainī. ʻOku ou takai fala ki Kolomotuʻa, ʻi ai kiʻi fānau ʻe toko fā, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he fakalea mai ko eni ʻa Vika Vaka Fusimālohi ke u lele mai he efiafi ni ʻo fai ha kiʻi lea. Koeʻuhi, ko e finemotuʻa ni naʻe ʻikai ke fanauʻi au ʻi Tonga ni, naʻe fanauʻi au ʻi Nuʻusila. Pea ʻi he hili ko eni hoku ako, lava pē ko ʻeku ako ko eni ki he MA, naʻe ʻi ai kole ʻa e tangataʻeiki kia au ke u lava mai ki Tonga ni ʻo ngāue maʻa e fonua. Pea naʻa ku fakakaukau lahi ki ai pea u pehē te u lele mai pē ʻo ngāue pē ha taʻu ʻe ua pea u foki ki Nuʻusila. Ka ko e, naʻe ʻikai ke fakakakato e fakaʻamu ko ia, ko e taʻu eni ʻe 21 ʻeku lava nofo ʻi Tonga ni, maʻu ai pē hoa mo e fānau, pea ʻoku ou fiefia pē ʻi hoku talangofua ki hoku tangataʻeiki, he koeʻuhi ʻoku ou tui pē ko e finangalo eni e ʻEiki kia au ke u lava mai ʻo ngāue maʻa e houʻeiki, maʻa Tupou, pea mo e fonua. Ko Vika, talu ʻeku lele mai ʻi he taʻu 2000, hoku hiki mai ko ē ki Tonga ni, mo ʻeku fakatokangaʻi e tokotaha ko eni. ʻI he ngaahi, naʻa ku kamata ngāue ʻi he AFZ, pea naʻe ʻi ai e ngaahi fakataha lahi naʻa ku lele atu ki ai, ʻo kau atu ki ai, pea ko Vika, naʻe kau ʻi he kau tukukimuʻa, ʻi he kau mataotao, ʻi he malaʻe ko eni, ki he fakalakalaka ʻetau moʻui ʻi he malaʻe fakaʻekonōmika. Pea naʻa ku faʻa mālieʻia, pea u kamata pē ʻeku manako ke u fanongo maʻu pē ki he tokotaha ko eni, he ko eni. Te u lea atu pē ʻi he moʻoni, he koeʻuhi ʻoku ou fiemaʻu pē ke mou fanongo ki he anga ko ē ʻeku vakai ko eni kia Vika. Ko Vika ʻoku ʻikai ke kau ia he kakai ʻoku mālie ʻene lea, ko e ʻuhinga ke ne hanga ʻo tohakiʻi ʻete tokanga ʻaki ʻene lea fakaoli, ke ne fakahoko ha ngaahi lea ke kata ai e kakai. Ko Vika, ʻoku ʻikai ke tokanga ia ke lea pehē, ke ne hanga ʻo tohakiʻi mai ho tokanga tokua ko e mālie ʻene lea. Ko Vika, ʻoku lea ia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, pea ko e taimi lahi, ʻoku ʻikai ke fie fanongo e kakai tokolahi ki he ngaahi lea ko ia, ki he ngaahi moʻoniʻi meʻa, mo e ngaahi taukei ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ki ai. He ʻoku ʻalu eni ia, manatuʻi foki ʻoku haʻu e mītia fakasōsiale ia, pea mo ne hanga ʻo tohakiʻi tautolu ke tau fanongo ki he kakai ko ē ʻoku nau lava ʻo talanoa mālie, ka kapau te ke veteki fakalelei, ko e uho ko ē pe ko e loloto ko ē ʻene talanoa, ʻoku ʻikai ke hanga ia ki ha meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane fuʻu taumuʻa lelei. Ka kapau te mo fanongo ki he veteki ko eni ʻe Vika ko e ngaahi palopalema, mo e ngaahi kaveinga ko ē ʻoku fakaʻamu ke ngāue ki ai he efiafi ni, ʻoku ne fakahā mai kia tautolu, ko e fefine ko eni, ʻoku ne taukei ʻi he meʻa ko e fehokotaki. Ko e palopalema ē, pe ko e hā leva hono solovaʻanga. ʻOku kau ʻa Vika ʻi he taha e ngaahi taukei he malaʻe ko eni, pea kuo ʻosi mamata tonu e finemotuʻa ni ʻi he ngaahi fakataha naʻa ku kau atu ki ai, ʻikai ngata ai, ko e tokotaha ko eni, ʻoku ou faʻa lele maʻu pē ki ai kumi faleʻi. ʻI heʻeku lakanga ko eni ʻaʻaku ʻi he tafaʻaki ko eni houʻeiki fafine mo e fānau, ʻoku ou faʻa ʻīmeili maʻu pē kia Vika ʻo kole ki ai ko e hā hoʻo vakai ki he ngaahi meʻa ko eni, koeʻuhi ʻoku ou laveʻi ko e finemotuʻa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻene taukei mo e ngaahi nāunau ʻoku mahuʻinga pea ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo pukepuke mai ʻo ngāueʻaki ʻi he malaʻe, tautautefito ki he malaʻe ko eni fakaʻekonōmika. Naʻa ku ngāue au ia ki he ngaahi poloseki he Pangikē Fakamāmani Lahi, pea mo e ADB mo e World Bank, ko e lele holo ʻo vakai ki he ngaahi poloseki e kominitī, ne tokonia ai ʻa e houʻeiki ko eni e fonua. ʻO aʻu ai ki he ngaahi poloseki motu, naʻe kau ʻa Vika ia ʻo hono faʻu e ngaahi polokalama ko eni. Naʻa ne faʻu e ngaahi polokalama ko eni makatuʻunga ʻi heʻene ngaahi nāunau ko ē ʻoku ne maʻu, ʻikai ngata pē ʻi heʻene poto fakaako, ka ko ʻene aʻu tonu ki he ngaahi kominitī, ʻikai ngata pē ʻi homou vāhenga, ka ko e ngaahi kominitī ʻi motu. Sai, te u ngata ai ʻeku talanoa ʻi he tafaʻaki ko ia, ka ʻoku ou tui pē ko e ʻuhinga ne fakaafeʻi mai au ʻe Vika ke u lele mai he efiafi ni, he ʻoku ou fiemaʻu ke u ngāueʻaki e kaveinga ko eni, naʻe leaʻaki pē ʻetau MC he pō ni. ʻOku ʻi ai e fifili e tokolahi, ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku kei faingataʻaʻia ai ʻa e houʻeiki fafine ke nau hū ki Fale Alea. Ko e fehuʻi eni, ʻoku kau eni he fehuʻi tukukimuʻa ʻoku kei talangaʻi he fonua, pea ne kau pē ʻa e fehuʻi ko eni ʻa hono fakaangaʻi ʻa kitautolu houʻeiki fafine, koeʻuhi tokua ko e pehē, ko e peseti lahi taha pē ʻa e kakai ko eni ʻoku nau lava mai he ʻaho fili ke nau fili ko e houʻeiki fafine. ʻOku ou tui pē ko e kiʻi taukei vaivai ʻi he tafaʻaki ko eni, te u lava tokoni atu he tafaʻaki ko eni, pea ko e ʻuhinga ē mahalo naʻe fakaafeʻi mai ai ʻe Vika Vaka Fusimālohi, finemotuʻa ni, ke u lele mai he efiafi ni. Naʻe kau e kaveinga ko eni ʻoku fekumi ki ai ʻi heʻeku ako ki he MA ko eni he lao. Koeʻuhi ne u fakaʻamu au ia ke u faʻu ha lao te ne hanga ʻo fokotuʻu ha ngaahi sea mavahe maʻa e houʻeiki fafine. Ka ko e ʻapiako ko ē ne u fakahoko ai ʻeku fekumi ko eni, naʻa nau toe fehuʻi mai nautolu kia au ʻa e fehuʻi ko eni ʻoku ke fehuʻi mai, ʻuluaki ʻalu ko ē ʻo fekumi ki he ʻuhinga ko ē ʻoku kei faingataʻaʻia ai ʻa e houʻeiki fafine ke nau fili ʻi he kakai fefine kanititeiti ke nau hū ki loto ki Fale Alea. Tokua ʻoku ʻi ai e fakakaukau, kapau ʻe loto taha e houʻeiki fafine ʻo nau fili ki he kau kanititeiti fefine, ʻe faingofua ʻaupito e hū ʻetau kau kanititeiti fefine ki Fale Alea. Ka ko hono moʻoni ʻoku kehe e ola, pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e ola. Pea talu mei he 2005, ʻeku muimuiʻi mai mo ʻeku fekumi e ngaahi ola ko eni ki he fili Fale Alea. Ko e 2005, ko e kau kanititeiti, manatuʻi ko e 2005 ko e fili motuʻa ia. Ne tau kei fili pē ʻi he founga motuʻa. Pea ko e kātoa e kau kanititeiti naʻa nau fili ʻi he 2005 ko e toko 61. ʻI he toko 61 ko ia, ko e kakai fefine toko ono. Pea ko e meʻa mālie ko ē ola ko ē ʻi he fili ko ia, ʻi he 2005, ko e toko nima, manatuʻi ko e kau fofonga pē tolu ʻe fili mei Tongatapu ni. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki he 61, ko e 61 ʻi Tongatapu ni. Kau kanititeiti ko ē ʻa Tongatapu ni. ʻI he toko 61 ko ia, ko e kakai fefine toko ono, naʻa nau kanititeiti maʻa e sea ko ē tolu ko ē ʻi Tongatapu ni. Ko e meʻa mālie ko ē ola ʻi he taʻu toʻu Fale Alea ko ia, ko e kau tukukimuʻa eni toko nima. ko ʻAkilisi Pōhiva, ko Feleti Sevele, ʻIsileli Pulu, Clive Edwards, pea fika nima ai ʻa Fuiva Kavaliku. Pea toki hoko leva ki he fika 61. Toʻo leva e toko tolu ki muʻa, ʻa ia ko ʻAkilisi Pōhiva, ko Feleti Sevele, pea mo ʻIsileli Pulu, nau maʻu nautolu ʻa e sea ʻe tolu. Ka ne fakaʻohovale ki he tokolahi ʻi he fika nima ko ē ʻa Fuiva Kavaliku. Pea ʻi he ʻanolaiso atu ko ē ʻa e kau fili ko eni ʻi he top five, ko e tokolahi taha ko ē naʻe fili maʻa Fuiva Kavaliku ko e hoi tangata. Kamata ai ʻeku fifili ki he ngaahi ola ko eni ʻa e fili toʻu Fale Alea, pea kamata ai ʻeku muimui, talu ʻeku muimui e ngaahi ola ko eni e fili Fale Alea mei he 2005 ʻo aʻu mai ki he 2017. Ko e 2008, ko e kau kanititeiti ʻe 63, kakai fefine toko valu. Naʻe ʻikai ke hū ha fefine ia mei Tongatapu ni, ka ne lava mai ai e fefine mei he ongo Niua, ʻa ia ko Lepolo Mahetaunisila. Ko e tuʻo ua eni ʻa e fili mai e kau Niua ʻanau fakafofonga fefine ke hū mai ki Fale Alea. Ko e hili pē ko ē ʻa e 2008, tau liliu leva fakatemokalati, ko e 2010 eni. Ne ʻi ai e fokotuʻu ki he komisoni ko ē naʻe, komisoni fakatuʻi, naʻe fokotuʻu ke nau fekumi ki he ngaahi liliu ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau ngaʻunu ki ai fakatemokalati, pea naʻa nau tali e ngaahi fokotuʻu mei he kakai e fonua, ke tokoni ange ki he ngaahi liliu ko eni. Ko e taha e ngaahi fokotuʻu ne tuku atu ki he komisoni ko eni, mei he langa fonua ʻa fafine, pea mo e kautaha ʻe taha e kakai fefine ʻi Tongatapu ni pē, naʻa nau fakahū ki loto fokotuʻu ha sea makehe. Makatuʻunga pē ʻi he kei tokosiʻi ko eni e houʻeiki fafine, ʻoku nau lava ko ē hū ki Fale Alea. Naʻe ʻikai ke tali e fokotuʻu ko eni. Naʻe pehē kau commissioners ko ē naʻa nau ʻi he komisoni ko eni, tuku pē houʻeiki fafine ke nau lele pē he anga maheni. He te nau lava pē ʻe nautolu ʻiate ia nautolu pē ʻo hū ki Fale Alea. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke ʻi ai hanau sea mavahe. Koeʻuhi kuo ʻosi mahino mai, ko e houʻeiki fafine ʻoku māʻolunga ʻaupito ʻenau tuʻunga fakaako ʻi Tonga ni. Pea ʻoku tau vakai ko ē ki he ngaahi lakanga ko ē puleʻanga, kuo ʻosi aʻu nautolu ki he ngaahi tuʻunga māʻolunga. ʻIkai ke fiemaʻu ha sea mavahe ia, tuku pē ke nau lele he lele anga maheni. Sai, ʻikai ke tali e fokotuʻu ko ē ki he sea makehe, ka tau ʻi ai pē ʻetau ngaahi liliu ne fakahoko he 2010, ko e ngaahi liliu fakakonisitūtone eni, naʻe tukuange ai e mafai e tuʻi, loto lelei e finangalo mai tuʻi ke tukuange e ngaahi mafai ko eni pea tau hanga atu leva ki he ngaahi fili ʻi he founga lolotonga ni. ʻOku ʻi ai leva ʻetau vāhenga fili ʻe 17 mei he toko hiva ko ē he founga motuʻa. Naʻe ʻi ai foki e fakakaukau, ko e liliu ko eni he founga foʻou, ʻe kamata ai ke hū mai e houʻeiki fafine ki Fale Alea. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko he 2010? ʻI he 2010, naʻe hiki hake e kau kanititeiti houʻeiki fafine, ko e tokolahi ia ʻi he talu mei he fili e houʻeiki fafine mo e tuʻu ko e kanititeiti fakalao he 1951. ʻA ia naʻe toki fakakonisitūtone ʻeta totonu ko ē ko e houʻeiki fafine ke tau kanititeiti mo fili ʻi he 1951. Talu mei he 1951, ʻo aʻu mai ki he 2010, ko e houʻeiki fafine pē ʻe fā naʻe ʻosi lava ʻo fili ke hū ki Fale Alea. Toko fā pē. ʻI he fuʻu taʻu lahi ko ē mei he 1951 ki he 2010. ʻI ai leva e fakaʻamu. ʻO, ko e founga foʻou ko eni pau pē ke hū ʻetau houʻeiki fafine ki loto. Pea ne kiʻi hiki hake ʻa e fika ko eni e kau kanititeiti ʻo toko 11. Pea ne fuʻu fakafiefia ki he tokolahi ʻo pehē tokua, he ko e founga eni ʻe hū ai e houʻeiki fafine, founga foʻou. Ko e meʻapango, ko e hili ko ē ola ko ē 2010, naʻe ʻikai ke lava ha fefine ia ki Fale Alea. He 2010 pē. Tau hanga leva ki he 2014, Holo hifo e kanititeiti kakai fefine mei he 11 ʻo toko 10 pē eni. Mahalo pē naʻe ʻi ai ha kiʻi uesia mei he ola ko ē ʻo e 2010. Toe meʻa tatau pē. ʻI he toko 100 ko eni naʻa nau veipā ki he toʻu Fale Alea ko ē 2014, naʻe ʻikai ke ikuna ha fefine ʻi he fili ko ia. Ko e 2017, ko e fuofua taimi ia naʻe kiʻi liliu ai e talanoa. Tau vakai atu ki he ola ko ē 2017, ko e houʻeiki fafine eni ʻe toko ua naʻe hū ki Fale Alea, ko Losaline Maʻasi pea mo ʻAkusita Lavulavu. Pea ʻi heʻetau veteki ko eni ʻa e ola ko ia, naʻe kau e ongo hingoa ko eni, ko e ongo kanititeiti fefine ʻi he lisi ko ē PATOA. Pea naʻe ʻosi tuʻu mālohi pē PATOA ia ʻi he fili ko ia. ʻA ia naʻe hanga ʻe he lisi ko eni ʻo e PATOA ʻo tokonia e ongo kanititeiti fefine ko eni ke nau hū ki Fale Alea. ʻI he taʻu pē ko ē 2019, 2017. Pea manatuʻi foki ko e ʻEiki Minisitā Moʻui lolotonga, ʻAmelia Tuʻipulotu, naʻe ʻikai fili ia ki loto, naʻe fili ia ʻe he Palēmia ʻi heʻene totonu ko eni ʻi he fakakonisitūtone ke ne fili ha toko fā mei tuʻa ʻi he kakai ko ē ʻoku fili ki loto. ʻA ia naʻe, ko e hū ko ē ʻa ʻAmelia ki loto, hū ia he toko fā ko ia. ʻA ia te tau foki pē ki he toko ua ko ē naʻe fili ki loto, ka ʻoku tui taʻetoeveiveiua e finemotuʻa ko eni, naʻe makatuʻunga ia ʻi he lisi ʻena hingoa, he lisi ko ē PATOA. Kapau naʻe ʻikai ke na lisi na he PATOA, ko e fehuʻi, ʻoku mou pehē te na hū ki loto? Mahalo pē ʻikai. Pea mahalo pē naʻe toe ola tatau pē, naʻe ʻikai pē ke hū ha fefine he 2017. Pea ko e taʻu ni leva, ko e 2017, ko e tokolahi taha ai ʻi he hisitōlia ko eni fili Fale Alea Tonga ni, ʻa e tokolahi ko eni kakai fefine naʻa nau kanititeiti, ko e toko 15. Tokolahi taha ia. Ko ʻetau vakai ko eni ki he 2021, holo e 15 ki he toko 12 pē. ʻA ia ko e makatuʻunga ʻi he ngaahi ola ko eni, naʻe fakakaukau e finemotuʻa ni ke fokotuʻu atu, feingaʻi leva ha sea mavahe fakataimi, ko e ʻuhinga ia ko ha sea mavahe tuʻumaʻu. Ko e sea mavahe fakataimi ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga ʻa e ngaahi ola ko eni. Ne fai atu ʻemau fekumi ʻi he 2016, ne mau talatalanoa ki he kakai toko 613. Ko e kakai naʻa nau fili ʻi he toʻu Fale Alea ko eni he 2014. Ne kau ai niʻihi ʻi Tongatapu ni, niʻihi mei Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua mo e ongo Niua. Ko ʻemau fie talanoa ki he kakai ko eni naʻe fili mai ke nau kau ki he fekumi ko eni ʻi he 2016, pe ko e hā nai ʻuhinga ʻoku ʻikai ke faingofua ai ke hū e houʻeiki fafine ki Fale Alea. Kātaki pē maʻu lōloa e lea ka ʻoku ou fie fakaʻamu pē ke tuku atu e ngaahi fika ko eni. ʻI he fekumi ko ia, ko e peseti ʻe 73 naʻa nau fakamoʻoniʻi mai ʻi he fekumi ko eni, ʻoku ʻikai ke nau tui ʻoku totonu ke hū e houʻeiki fafine ki Fale Alea. Peseti ʻe 73 ʻi he fekumi ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku toe mālie ange, naʻe fakahoko ʻe he vaʻa ko eni ʻe Tupou Tertiary Institute ʻenau vaʻa fekumi, ʻa ia tataki ai ʻa Faifekau Toketā ʻUngatea Kata, ʻa e fekumi tatau. ʻA ia ko e fekumi ʻuluaki naʻe fakahoko ʻe au mo e timi ʻi he 2016. Pea fakahoko leva ʻe Faifekau ʻUngatea mo ʻene timi ʻa e fekumi tatau pē, ngaahi fehuʻi tatau pē, ʻi he 2020 ki he 2021. Pea ko e ola ko ē mei he savea ko eni, ko e peseti ʻe 69 naʻa nau fakamoʻoniʻi mai ʻoku ʻikai ke nau tui, pe ʻoku nau mateuteu ke fili ha kakai fefine ke hū ki loto Fale Alea. Ko e peseti ʻe 50 ki ʻolunga ʻi he peseti ʻe 69 ko ia ko e houʻeiki fafine. Tatau pē mo e fekumi ko ē naʻe fakahoko he 2017, 2016, ko Ko e peseti ʻe 50 ki ʻolunga ʻi he toko fitu, peseti 73 ko ē naʻa nau pehē mai, ʻoku ʻikai ke mau mateuteu mautolu ke mau fakahū ha fefine ki Fale Alea ko e houʻeiki fafine. Pea ko e fehuʻi, ko e hā nai hono ʻuhinga? Ko e meʻa naʻe fiemaʻu ko ē ke mau vakili ke toe loloto ange ko e hā hono ʻuhinga. Pea kātaki pē houʻeiki fafine, te u ʻoatu pē ngaahi, te u toʻo pē ngaahi meʻa lalahi mei he fekumi ke tau femahinoʻaki he efiafi ni. Fakamatala mai pē houʻeiki fafine ʻi he ngaahi fekumi, ne nau kau mai ki he ngaahi fekumi ko eni. Faingataʻa ia kiate ia ke ne tali ke taki ha fefine. Faingataʻa lahi. ʻUluaki, makatuʻunga pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku nau mamata tonu ki ai ʻi he anga ko ē ʻetau nofo ʻa kāinga. Ko e meimei ko e lakanga taki kotoa pē ʻoku ʻi he houʻeiki tangata. Ua ki ai, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku faingataʻa ai kia nautolu ke nau fili ha fefine ki loto, ko e meʻa ko eni fekauʻaki ko ē pea mo e feʻauʻauhi. Ko e feʻauʻauhi ko eni ʻi he vā pē ko eni e houʻeiki fafine, ʻoku makehe ange ia ʻi ha toe meʻa. Talu ʻetau tupu hake mo tau feʻauʻauhi. Pehē mai ʻa faʻē ko ē ʻa Mele, te ke kofu foʻou pē koe he Sāpate kotoa pē, ke ke laka ʻia Sela ko eni ʻa Susana, ē? Te ke lau koe ʻuluaki lēsoni ko ē he fakamē, ē? ʻOua pē ke hao hake ʻa Susana, ko koe pē. Lea hake leva faʻē ʻa Susana, feinga ke ke kapiteni he kalasi, vakai naʻa laka hake ʻa Mele ʻia koe. ʻOku ngali fakaoli ʻoku lea, ka ko e ngaahi moʻoniʻi meʻa eni ne fakamatala mai he fekumi. Ko e talu ʻetau tupu mo tau feʻauʻauhi, pea ko e aʻu ko eni ki he ngaahi lakanga ko eni ʻoku tau laveʻi pē tautolu ko Vika, ko e fefine tonu ke hū ki Fale Alea. ʻI heʻene ngaahi taukei fakaako, ʻi heʻene ngaahi taukei fakangāue, ʻi he tokotaha tui ʻOtua, ka ʻoku faingataʻa kia au ke u fili ʻia Vika koeʻuhi pē ko e foʻi tōʻonga mo e fakakaukau ko ē ko e feʻauʻauhi. ʻOku ʻikai ke u loto au ia ke ʻalu hake ʻa Vika ʻo toe māʻolunga ange ʻia au. Kapa kuka. Kapau te tau laku kātoa ʻa e kuka ki ha kapa, ko ʻete fakaava pē tāpuni, feinga hake kuka ke ʻalu hake ki ʻolunga. Tāpuni hifo, toe foki hifo ʻa e kuka ki lalo. Ko e tōʻonga ia ʻoku tau tōfanga ai. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau toʻo e ngaahi ʻā vahevahe ko ia, ke tau fili tauʻatāina, pea tau fili fakapotopoto. He kapau he ʻikai ke tau lavaʻi ʻa e foʻi meʻa ko eni, ʻoku ou tala atu eni kia moutolu, ʻe ola tatau pē ʻa e fili e taʻu ni mo e ngaahi ola ko ē ki muʻa. Ka ʻoku ʻikai ke tau loto ke mole e faingamālie ko eni. ʻI he tokotaha ko eni ʻoku tau fanongo kotoa pē ki ai, ʻene ngaahi taukei, ʻene ngaahi puipuituʻa, ʻe mole makatuʻunga pē ʻi heʻetau taʻemateuteu, ʻikai ke tau lava ʻo tali ke hū ha fefine ki Fale Alea. Ko e kātoa e ngaahi toʻu Fale Alea ko eni ʻoku fakalea atu kia moutolu, 2005, 2008, 2010, 2014, 2017, ko e tokolahi taha ko ē kakai ko ē naʻa nau lava mai ʻo fili he ʻaho fili, ko e houʻeiki fafine, ko koe mo au. Ne tau tokolahi ange tautolu ʻi he houʻeiki tangata. Pea ʻi he lēsisita ko eni he taʻu ni, ke lēsisita ki he fili he 2021, ʻoku tau toe tokolahi ange tautolu kakai fefine. ʻOku ʻi heʻetau ʻaofinima pē ʻa e tali. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tau fakakaukau ko e taki, ko e lakanga pē houʻeiki tangata. Pe ʻoku ʻikai ke u loto au ke ʻalu hake ʻa Mele, pe ko Vika, pe ko Susi, pe ko Tina ʻo toe māʻolunga ange ʻia au. Tukuange ʻetau ngaahi fakakaukau ko ia, ʻoua te tau toe vakai tautolu ko e fefine pe ko e tangata. Toʻo ʻaupito ia mei heʻetau fakakaukau. Tau vakai tautolu ki heʻene ngaahi taukei. Mo e ngaahi fakamoʻoni ko ē kuo ʻosi Fakahā mai kia tautolu te ne lava. Ko Vika, ʻio te ne lava. ʻOku ou fakamoʻoniʻi atu au ia ʻa e lea ko eni. Talu ʻeku muimui mo fekumi ʻi he malaʻe ko eni, kau eni he ngaahi malaʻe ʻoku ou taukei ai, teʻeki ai tuʻo taha ke u ʻalu ʻo lea ha kanititeiti fefine. Ko ʻeku toki fuofua ʻalu eni ʻo lea ʻia Vika Vaka Fusimālohi. Ko e ʻuhinga pē, ʻosi foʻi au ia ʻi he fekumi. ʻOsi foʻi au he fekumi, ʻoku ou fiemaʻu ke u vakai ki ha ola ʻoku toe lelei ange. Pea u pehē leva ke u tali loto lelei e kole ʻa Vika, ke u lele mai ʻo vahevahe pea mo moutolu, pea mo kimoutolu, mo ʻetau houʻeiki tangata, mahuʻinga ʻaupito ʻetau houʻeiki tangata, ka ko tautolu houʻeiki fafine ke tau feinga ke tau toʻo e ngaahi ʻā vahevahe, ʻoku tau fai fakamaauʻi kehe ʻa e houʻeiki fafine mei he houʻeiki tangata. Te tau fakamaauʻi tautolu e houʻeiki fafine tuʻo 10, ka ko ʻetau fakamaauʻi ko eni e houʻeiki tangata, pe ʻoku fai ia pe ʻikai. Fiemaʻu ia ke tau loto tauʻatāina, ke tau lava aʻusia e fili fakapotopoto. Ko Vika te ne lava, ʻio te ne lava, ʻosi mamata tonu e finemotuʻa ni ko eni heʻene ngaahi ngāue ʻoku fakahoko, pea te ne lava, manatuʻi e foʻi lea ko eni, fehokotaki. Faingofua e kole paʻanga ia ke langa e ngaahi fale lālanga. ʻOku ou tala atu eni ko ʻeku ngāue he malaʻe ko eni ko e kumi tokoni maʻa e houʻeiki fafine. Meʻa faingofua ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ha taha ke ne hokohoko atu e ngāue, fai e ngaahi fehokotaki, ke ʻomai e ngaahi nāunau, ko e hā e ngaahi fiemaʻu vivili ko ē community, ʻa e vāhenga, pea ne fakafehokotaki e ngaahi fiemaʻu vivili ko ia ki he patiseti ko ē ʻoku paasi Fale Alea. Ko e tokotaha ē ʻoku mou fiemaʻu ke ne hanga ʻo vakai ki he patiseti, vakai ki hoʻomou fiemaʻu, pea ne hanga ʻo fakamaliʻi e meʻa, ʻa e ongo meʻa ko ia. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu he patiseti, ope ange e fakakaukau ki tuʻa. Ko e fē ha ngaahi touna te nau lava ʻo tokoni mai he tafaʻaki ko ia, ko e fehokotaki, ko e maʻa eni e fehokotaki, pe ko e toketā eni e fehokotaki, ko Vika Vaka Fusimālohi. I know that for sure. 'Cause I've seen the work she does. I've seen it. I've read her reports. Hangē ko ʻeku lave, ko e tokotaha Vika ke tokanga ke ne hanga ʻo tohoakiʻi mai hoʻo ke lea mālie pe ke mou kata mo e hā. Ko e tokotaha ni, she's got a lot of things in here she knows. Kapau te mou toki vakai atu ki he ngaahi poloseki kuo ngāue ʻa Vika ki ai, te mou ʻohovale. He ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ia ʻoku ne ʻalu ʻo talanoa holo. ʻOku ou poupou ʻaki hoʻo lea ko e tokotaha ʻulungaanga fakatōkilalo. Talu ʻeku manako he muimui ʻi he ngaahi ngāue ʻa Vika ʻi hoku 20 tupu. 30 tupu, ko e 40 tupu eni ʻoku ou kei muimui pē heʻene ngaahi ngāue. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ke u aʻu ki he ngaahi tuʻunga kuo ʻosi aʻu ʻa Vika ki ai. Pea ʻoku ou fehuʻi ia. Fakaʻamu mai au naʻe ʻi ai ha tokotaha pehē ʻi hoku vāhenga. Fakaʻamu mai au ia naʻe ʻi ai ha tokotaha ke u hanga ʻo pukeʻi mai, ke tokoni mai ki he houʻeiki fafine, mo e kakai ʻo e fonua, ʻemau vāhenga. Te u fakaʻosi ʻaki pē eni, ʻe lava ʻe Vika, ʻio te ne lava. Mālō. Pea pasipasi mai kia ʻOfa Kuteni Likiliki, pea mo e vahe ʻo e pō ni pea mo e tuku hono moʻua kae lava mai, tautefito houʻeiki fafine, hangē ko e talanoa mālie ʻoku ou laveʻi he pō ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻOfa, mālō e maʻu taimi. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia, he ko e faingataʻa, ko e fononga ko eni naʻe fai holo mo Vika he campaign ko eni, ʻi he kolonia ʻe 12. Naʻe kau he meʻa ʻe fakamamafa he ʻeku tokanga ko eni ki hono teke faka-campaign ʻo Vika, tautefito ki he houʻeiki fafine. Pea ʻoku ou tui moʻoni, naʻa ku fakatātā ʻaki he ʻeku ngaahi lea pē, hangē pē ʻoku mahino ʻiate au ʻa e mata sioʻata ʻoku sio ʻaki he houʻeiki fafine ki mui, ki he tuʻa puipui ki mui ʻo ha fakafofonga fefine ki Fale Alea. Hangē pē ko ē ʻoku ke lave pō ni, pea ʻoku ou fakamoʻoni pē ko e moʻoni lahi. Ka ʻoku ou tui he pō ni ki he houʻeiki fafine ko eni ʻo Tatakamotonga, pea mo Tongatapu 9. te tau ʻave, ko ʻetau fuofua ʻave eni ha faʻē ki he Fale Alea ʻo Tonga, pili Fale Alea ko eni. Ka ko ʻetau falala kotoa pē. Hono nāunau, ʻikai ke toe faʻa lave ki ai, ʻosi mahino ia, puipuituʻa. ʻOku ou toe fiefia he pō ni, kuo siʻi anga maʻulalo ʻa Vika, ke ne nofo he ko e kole mai pea mei he ope, nau mamata mai ki he kanititeiti, ke siʻi nofo pē muʻa he nofoʻanga kuo teuteuʻi. Talu ʻeku feinga holo he malele holo, kamata ʻi Haʻasini mo fē, ʻosi teuteuʻi pē he ngaahi feituʻu e nofoʻanga. Talamai pē ʻe Vika ʻe haʻu pē ʻo nofo pē ʻi mui e feituʻu ʻoku ou nofo holo ai. Kae kehe ka ko e faingatōʻonga pehē, ʻe moʻui pehē, ʻoku tau fakaʻamu pē ki ha tokotaha pehē, ke tau ʻave houʻeiki ʻo Tatakamotonga, Tuʻa Kalau, pea ka Lelenoa ki he Fale Alea ʻo Tonga. Tautefito e ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni, teu ʻa ko e fili, pea ko hono ngaahi pole eni kuo talanoa mālie ki ai ʻa ʻOfa he pō ni, pea ko e moʻoni. ʻOfa foki taukei, tautefito ko e talēkita eni ki he kakai fefine, pea mo e fānau, tautefito e ngaahi fakamamahi hoko ʻi ʻapi, pea mo e faleʻi māʻolunga kuo fai ki ai. ʻOku ou tui ʻikai ke tau toe fakalōloa, ʻoku ou tui ko e pō fakaʻosi eni ia pea maʻa e kanititeiti maʻatautolu Tongatapu, pea mo e vāhenga Tongatapu 9, pea mo Tatakamotonga. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakameʻite heni, kiʻi maʻu lōloa, ko ʻenau ʻosi maʻu mei he tūtūlaki mai e kaunanga ko eni, ko e fie poupou pē. Ke ʻai muʻa haʻatau kiʻi fakamāmāfana ai. Ko e lea pē naʻe teuteu he pō ni, naʻe ʻomai ʻe Vika, ʻOfa, pea ko e lea maʻu mo mālie ʻoku tau fanongo he pō ni. ʻOku ʻi ai pē kau lea heni, toki volunteer mai pē ki ai. Naʻe ʻosi fakahoko kia Sefo, ke ne fai pē ha kiʻi lea, ka ʻoku ou pehē pē, kau lea, kapau te ke toʻo pē haʻo kiʻi miniti ʻe ua, ko e lea poupou maʻa e kanititeiti, ʻikai ko haʻatau toe lea tuku hifo. Ka ko e kiʻi faingamālie ko eni, ʻoku ou kole au ki he tauʻolunga. Ke mau lava mai ki hē, tau kiʻi fakameʻite, ko e kolo fakameʻite, kolo Tamakotungi, loto Tatakamotonga eni. Mau pē, ʻunu mai, ʻosi maʻu mo e fasi, tā ʻetau fasi, pea tau vakai ki he kaunanga ko eni, fai e poupou fakaʻosi, pea maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi kiate au, ko e lelei taha eni maʻa Tongatapu 9. ʻUnu mai pē ki muʻa ki he taʻahine. Haʻu ki loto mālie ki hē. Taha mai ki hē. Ko e kau Tamakotunga, ʻoku ʻikai ke nau toe, ko ia. Maʻu pē tā meʻa, tā tau fasi. ʻOua, mālie, uē. Fasi ē. Talatala atu. Kuo loto lelei e kāinga Tamakotungi ke tau ʻave ʻa Vika Vaka Fusimālohi ki he Fale Alea Tonga. Hala fakamaau ʻo e Kalisi. Ako pea fihi ai ʻa e mai, hopo ai e laʻā matelie. Siu ʻa e kau manu tavake, mālie foʻi ʻa e taite. ʻŌseni ʻo e ʻofa mamahi, Suvenia e kolo velevele. Mākanga ʻo e ʻOtua ʻofa, meʻa ke moʻui foʻi e sola. ʻO inu ai ʻi he vai fakanonga, he mausa ʻo e kolo kakala. Leluia e matangi ake ʻo manogi hono ngoue lose ʻo tau fai e taʻesaute ʻala e taloni Kolotane. Kolotone ia kuo kafua, malave ʻi he pō. Pea ia ʻe ʻofa ne tau mama, ʻofa loto no mapoʻi hano. Ko fi, ko misia no fea kae tau. Lofu e manatu ʻamata. ʻIna pea mo e malu ʻi Seisa e tuai kae tau. Mālō Tuʻu Maʻu Taʻahine, Tufe Pale, Tufe Pale, fakamālō lahi Tuakalau, fakamālō lahi Lelenoa, mālō ʻa e fakapale, fakamālō atu ki he kaunanga ko eni, pea mo e poupou, fai kiʻi fakaʻāʻā ko eni lolotonga ʻetau polokalama. Fakamanatu atu pē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu pea mei he ngaluope, mou mamata mai ki he polokalama fakakemipeini, kuo fakangofua ʻe Vika Vaka Fusimālohi. Kemipeini fakaʻosi ia ki he teu e kātoanga fili ki he uike kahaʻu na. ʻOku ou fakamālō lahi ki he houʻeiki fafine, mālō hoʻomou kei meʻa fuoloa. Ko ʻetau lea fakaʻosi he pō ni, ʻe toki fakakakato pē ʻe Tuakalau e lea fakamālō he pō ni. Ka ʻoku ʻi ai ko e faingamālie ko eni, ʻoku lava foki. ʻOku ʻi heni ʻa ʻOfa he pō ni ke ne fai e lea mālie ʻoku tau fanongo ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu kia Lupe, fakamolemole maʻa Lupe, ko Lupe foki ko e sea foki he kakai fefine, haʻu pē muʻa fai ha kiʻi lea, poupou pē he fatongia pō ni, fai pē ha kiʻi miniti te ke fai he pō ni, Lupe ʻoku mahuʻinga pē, ʻo ena ko ʻetau kau fefine ena, pea mo e fakalakalaka hotau kolo ni, maʻa hotau kolo ni, tautefito pē ko e taki lelei ʻa e feituʻu na, ʻi he ngāue ko ia pea maʻa e kakai fefine. ʻOku ou tui ʻoku hangē ko e lea kuo fai ʻe ʻOfa, ko kitautolu pē te tau hanga ʻo hakeakiʻi ʻa e fafine, pea tau fakakaukau ke tau ʻave leva ʻa e faʻē ko eni, ko homou faʻē, ki he Fale Alea ʻo Tonga ʻi he taʻu ko eni. Hā pē ha kiʻi miniti Lupe ko ia pē. Mālō. Mālō. Ko u kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻetau feohiʻanga ʻi he efiafi ko eni. Pea ko u kole fakamolemole atu houʻeiki, ʻikai ke u faʻa lava ke u tuʻu fuoloa. Ko e meʻa pē ke u maʻu haku sea ʻaki ke u fai ha kiʻi fakahohaʻa mo e lea ʻi he pō ni. ʻE Vika, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe mo e kakai fefine ʻo Tataka mo Tonga ni, pehē ko hotau vāhenga. Pea ʻoku ou fakamoʻoni he ngaahi lea kotoa pē kuo fai he pō ni. Houʻeiki mo e kāinga, ko Vika, ko e fefine anga fakatōkilalo. ʻOku mahino pē ia he ma feohi mo e ngāue fakataha ʻi he kolo, ʻi he siasi, ʻi he ako. ʻOku ʻikai ke teitei pehē mai Vika ia ha taimi ʻeku fakalea atu. Ta ō ke fakataha e Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote, ʻikai ke ʻikai mai ia. Kuo pau pē ke haʻu ia, haʻu ia mo ʻene meʻalele ʻo uta. ʻoku taau ʻo maʻalu. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku fai fakataha mo Taʻahine Kuini, ko maua pē ʻi vahe Tatakamotonga ma ʻasi atu. Pea ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou faʻa toʻo ai hoku loto. ʻI he ʻikai pē ke lea mai ia, ʻoku moʻua, kuo pau pē ke aʻu ange ki ʻapi maʻalu. Ko e ngaahi fakataha ko ē ʻo e kolo, kuo pau pē ke haʻu ki ai, mou meaʻi pē kakai fefine. ʻE ʻi heni pē ʻa Vika, mo e ngaahi tokoni ki he ngaahi kulupu fakalakalaka. Ko e fakataha fakavāhenga. Ko e finemotuʻa foki ko eni ʻoku sea ʻi he vahe Tongatapu 9. Pea kuo pau pē ke ʻi ai ʻa Vika. Neongo ʻene moʻua he ngaahi fatongia ʻi he puleʻanga, ʻi he ngaahi meʻa pē ʻoku ʻalu ia ʻo kau he ngaahi fakataha. Kuo pau ke, ʻikai ke poaki, ʻoku tulituli ange pē, pe ʻi he kamata ʻo e fakataha, pe ko e vaʻe ʻo e fakataha, ka kuo pau pē ke fetuʻutaki ange. Pea ko ia Vika, ʻi he efiafi ko eni, ke meaʻi pē, ho fanga tokoua ē, mo tau kāinga kakai fefine. Pehē ʻeku fakamālō atu houʻeiki tangata, kau faifekau. Ko e pukepuke fonua ʻoku mou fai, kau tangata ʻo tau kolo ni, ʻoku mahino, ʻoku mou ʻi heni he pō ni ko ʻetau poupou ki he fefine ko eni. Pea ʻoku ʻikai faingataʻa ia hotau kolo ni ke tau ʻave ai leva ʻa Vika ki he Fale Alea. Ko e fefine eni ʻoku loto toʻa, ʻoku ʻi ai e ʻofa, ʻoku ʻi ai e fakahounga, ʻoku ʻi ai e matakāinga, malimali he meʻa kotoa pē. He ʻoku ou laveʻi, ko e anga e faʻa fakataha, hangē pē ko e ngaahi talanoa ko eni ʻoku tau fanongo ki ai. Pea ʻoku ou fakamoʻoni ki ai, talu ʻeku fengāueʻaki mo Vika, neongo pē pe ko e toko taha pe toko ua ha fakataha pe ko e hā e ʻalu holo he ʻū vāhenga, pea pehē ki he siasi, pehē ki he kolo ni. Lahi ʻene ngaahi tokoni ki he ngaahi kulupu fakalakalaka kakai fefine. Ko ia ʻoku ou pehē he efiafi ko eni, he pō ko eni, kakai fefine, mou meʻa mai he ʻaho fili, ʻai e foʻi fili, ke tau ʻave ʻa Vika ki he Fale Alea. He ʻoku ne maʻu e loto lahi feʻunga mo e poto feʻunga ke ʻave ai hotau leʻo. Kapau ʻoku pehē ʻene ngaahi tokoni, he ko e tuʻo tolu eni. Tuʻo tolu eni ʻene kau ʻi he kanititeiti. Mo ʻene fika pē ki muʻa ki he kakai fefine. Huonoa ai e foʻi feinga ko eni kakai fefine, ʻomai kātoa homou loto, mou ʻofa mai, tau kau fakataha, mou poupou mai, mou loto toʻa loto lahi. Ke ʻi ai ha fefine pehē, ke tau tala ki ai hotau ngaahi faingataʻaʻia ē, ʻoku ʻikai foki ke tau ʻilo ki he loto e tangata, hangē ko e lau e himi, ʻa e loto ʻo e tangata, ko hai te ne lava ʻilo. Ka ko e pō ni, tau fakaeʻa ia he ʻaho Tuʻapulelulu e uike kahaʻu, ke tau ʻave ʻa Vika. Ke tau fiefia kātoa ai. Ke ʻi ai ha taha, ha fefine. Mou manatu ko e fefine pē eni ʻe taha hotau vāhenga. Ke tau ʻaveʻi. Pehē ʻa e ʻofa lahi atu ʻa e finemotuʻa ko eni kiate koe Vika, mo e kāinga ʻi muli, houʻeiki. ʻOku ou tui pē ʻoku meʻa mai ʻa Pilinisi Tuki mo hono fale ʻi he pō ko eni, mo meʻa mai ki he fakataha ko eni, pea pehē ʻa e ʻofa lahi atu kia Tuakalau, Lelenoa, kau faifekau, kau polisi fakafiefia mo ikuna. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, he naʻa Mapa, kātaki pē, kapau pē te ke toki haʻu koe he fili hoko, ʻoku sai pē ia, tau ʻave ʻa Vika ko ʻene tokia. Pehē ki he ʻōfisa kolo mo e kau tangata e kolo, ʻo poupou mai. He ʻoku ou fakamoʻoni he pō ni, ko e fefine eni maʻa ngāue fuoloa mo e ʻofa ki hotau kolo ni. ʻIkai ke lau ʻene masiva mo ʻene hā. Tau ʻiloʻi pē ʻe tautolu e anga. Faʻa fakataha ia ʻoku ʻikai ke faʻa lea ia ai. Toki ʻi ai pē hono taimi lea pea ʻoku lea. Hangē ko ʻemau ō he fakataha fakavahe, ʻoku siʻi ʻalu ange, ʻikai pē ke liʻaki ia. Kuo pau pē ke tulituli ange ʻa Vika ki he ngaahi fakataha ʻoku tala atu ko ē ke lava mai ki ai. Ko ia Vika, ʻoku ʻi ai talamonū atu mo e ʻofa lahi atu. Mo e siʻi kāinga Tatakamotonga kotoa pē hotau vāhenga ʻoku nau meʻa mai mei muli he pō ko eni, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mou lotu, lotu ʻoua naʻa fiu, ʻoua naʻa vaivai. Ke tau ikuna, ka te tau maʻu ha fua lelei mo e fonu tāpuaki ki hotau kolo ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu mo e fakamālō atu hoʻomou meʻa mai he houa ko eni. Mālō, mahalo lōloa ʻeku lea, MC, he ko e lahi pē ʻeku lea te u toe puke au ia ʻo lele ʻaki ʻa e falimahaki. Tulou atu, tulou. Pasipasi mai kia Lupe. ʻOku ou tui ko ʻene lea pē ʻa Lupe ʻoku ʻosi e kakai fefine ia. ʻOku ou tui ko ʻene lea pē ʻa Lupe ʻoku ʻosi lava kakai fefine he ko e sea eni ia maʻa e kakai fefine ʻo e vāhenga Tongatapu 9. Kātoa e vāhenga, nau falala kia Lupe, ʻoku ou tui ko e lea pē ʻa Lupe, kia kimoutolu kakai fefine, ʻoku lava lelei, hangē ko e lea mālie, ʻoku fai ʻofa maʻa kitautolu, tautefito ki he kakai fefine. Ki he tūkunga ʻoku tau ʻi ai he ngaahi fili, ngaahi taʻu ko eni, kuo ʻomai e lēkooti, ʻe ʻofa ʻe ponu ʻetau fanongo ki ai, pea ʻoku ou fiefia lahi. Kau ai fiefia lahi he pō ni, ʻi he polokalama he pō ni, pea ʻoku ou tui ko e kau eni he polokalama tokolahi ʻaupito ʻi he ngāue fakakemipeini ʻoku takai holo ai mo Vika. Lava lelei e ngaahi feituʻu lahi, naʻa ma polokalama fakamuimui, Malaʻe Vakapuna, pea naʻe fakaʻohovale kiate au e tokolahi. Ko e kau fili mei Malaʻe Vakapuna ʻoku toko 100 tupu. Ko e kiʻi fāmili ʻo Malaʻe Vakapuna, fāmili pē 10 tupu. Fakatatau ki he talanoa naʻe fai ʻe Tuʻivai he pō ko ia, pō Tūsite. Ka nau ʻohovale ʻaupito e tokolahi. Pea ko e taha eni e lea fakaʻosi naʻe fai he tangataʻeiki faifekau pule mālōlō e vahefonua, Tēvita Manu. Toutou fakamanatu foki au mo e faʻa lea ʻa Vika tautefito, ko e fili tuʻo tolu eni ʻa Vika. 14, 17, 21 eni. Pea naʻe fakafofongaʻi mai he faifekau pule mālōlō ʻa e talanoa mālie he folofola ʻia Samiuela. Naʻe tuʻo tolu hono ui. Fekau ʻIlai, ʻalu ʻo tokoto, ui ʻuluaki. Tuʻo ua toe fanongo Samiuela ke toe haʻu, ʻIlai, toe foki ʻo tokoto. Ko e tuʻo tolu eni pea ko e tali ʻe Vika. Tali ʻa Vika, ʻEiki, fai mai ha fekau ʻi he ui ko eni hono tuʻo tolu ʻoku tau fili ki ai he taʻu ni. Pea kuo pau, ko e poupou ki ai, pea mo e fakalotolahi ʻoku fai kia Vika, tautefito ʻa e faingataʻa, hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻofa he pō ni, kia kitautolu, houʻeiki fafine, ke tau fili hatau fakafofonga fefine. ʻUluaki pē ko e ngaahi meʻa ko eni talanoa pea ko e moʻoni, moʻoni. ʻIkai ke toe fakalōloa, te u fakaafeʻi ʻa Pīsope heni ke lava mai ʻo fai ha lea, he naʻa ku kole pē kimuʻa kia Sefo ʻAmone, pea ʻoku kau pē fiefia lahi kia Sefo, tautefito ko hono hoa naʻa ne fai e lau e piokalafi, kole pē kia Sefo ke ne toʻo ha kiʻi miniti pē ua, ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē ha kau lea te nau volunteer he pō ni. Manatu pē ko e pō fakaʻosi eni ia ʻa e kemipeini ʻa e kanititeiti tama Tonga ni. Te u ʻoange e fili. Ka ʻoku ou tui ko e kiʻi faingamālie ko e fakataha mo e mamata mai hotau kāinga pea mei he live stream Tonga pea mei tuʻapuleʻanga, fakataha pea mo e letiō 87.5, lele ʻetau polokalama ko eni ʻapongipongi pē ki he uike kaʻu. Talitali ʻa Sefo, Sefo, fai ha lea poupou pea maʻa e faʻē ko eni ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi, ko e lelei taha ia maʻa Tongatapu 9. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa moʻoku e motuʻa taʻeʻiloa ko eni ke fai atu ha lea poupou. ʻI he ʻaho Tūsite ne ma fetekiaki mo Lupe Heke koeʻuhi ke ne ʻoange e kaveinga e lea ko eni. Pea te u hangē au ko e lea ko e motuʻa ko ē ʻi vāhenga 10. ʻOku ou vale he tohi ʻeku hingoa, ʻoku ou vale he laukonga, ʻoku ou vale he lea, ka ʻoku ou poto pē fakamatala. ʻE ʻofa, te u tānaki atu pē ki he ngaahi ʻanalaiso lelei naʻa ke ʻomai, ʻoku ou tui ko e taimi pē eni ke tau ʻave ha fakafofonga fefine. ʻE siʻisiʻi e kē hotau fale. He ko e kakai ia ʻoku nau fiemaʻu mafai ke nau ō ʻo longoaʻa ʻi Fale Alea. Ko e kakai ia ʻoku ʻofa. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ē te u poupou ai ʻi he pō ni. Ua ki ai, te u fili ha kanititeiti ʻoku ʻapasia ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻe taha naʻa ku saiʻia he pō ni he lea ʻa e fakafofonga. ʻIkai te u palōmesi ha meʻa. Ko e fakafofonga kotoa pē te u fanongo ʻoku ne palōmesi ha meʻa ʻalu mo Fale Alea, ko e siokita ē mo e loi, ʻikai te u tui au ki ai. ʻOku ou pehē, ko e meʻa ē ʻoku ou saiʻia ai ʻa Vika he pō ni ko ʻene talamai, heʻikai te ne palōmesi mai ha meʻa ʻe ʻalu pea haʻu mo ia. ʻI he taimi naʻa ku hū mai ai, naʻa ku teuteu ha kaveinga lea kehe pē, taimi naʻa ku hū mai ai he sio ki he tokosiʻi ʻoku ou anga ʻe ʻalu he ngaahi kemipeini. He ko au ia ko e piua patoa ʻaupito pē ia. Ka ʻoku ou manatuʻi ʻa e 2012, pe ko e 11 naʻa ku hoko ai ko e pīsope ʻo homau uōti, naʻe fakaafe mai ʻa Pulonga Leha. Te ke lava fai e lotu fakatapui ʻa e toʻutupu e vāhenga. ʻO fepaki mo e tuʻutuʻuni e siasi naʻa ku kau ki ai ʻi Tapu, ke mau kau ki ha ngaahi lotu fakatahataha. Naʻa ku fai leva e tuʻutuʻuni e konisēnisi, ko e meʻa totonu pē ke u ʻalu. Pea naʻa ku haʻu fai e lotu fakatapui ko ia he falelotu Toetuʻu ʻi Koloʻuluaki. Pea naʻe toki ui au ia, ʻo hilifaki e ngaahi tautea. Ka naʻe ʻikai ko ha taha au naʻa ku nofo ke u mamahiʻi e siasi. ʻOku ou mamahiʻi pē au hoku tatakamotonga mo ha taha lelei ke fai e fatongia. ʻI he taimi naʻa ku hū mai ai he tokosiʻi e kiʻi kakai naʻa ku sio ki ai, naʻa ku nofo fakakaukau ki he talanoa ʻa e 2 Ngaahi Tuʻi hono vahe 6. Taimi naʻe tuʻu tau ai ʻa Sīlia, pea ʻilo he tuʻi ʻa Sīlia, kuo ʻilo ʻene ngaahi malumu kotoa pē koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki ko ha palōfita. Pea taimi ko ē naʻa ne fekau ke ō ki he feituʻu ko Tōtani, tafaʻaki ʻo Samēlia, naʻe talaange ʻe he tuʻi ko eni ke na ō ʻo puke pea ʻomai e palōfita ki heni. Pea taimi naʻe tuʻu hake ai e tamaioʻeiki ʻa e palōfita pea ne talaange, heʻene sio ki he fuʻu kau tau tokolahi ke haʻu ʻo puke e palōfita, naʻa ne talaange, ʻA ʻeku ʻEiki, ko e hā te ta fai? Ka ko e tali mālie naʻe fai ʻe he palōfita, ʻOua naʻa ke manavahē. He ʻoku tokolahi ange ʻa kinautolu ʻoku kau mo kitaua. Pea naʻe toki fai ʻe he palōfita ʻene lotu ʻo kole, ʻE Sihova, fakaʻā e mata ʻo e tamaioʻeiki ke ne lava mamata. Pea taimi naʻa ne mamata ai pea ne ʻilo e fuʻu kau tau taʻefaʻalaua ʻa e ʻOtua, ko e ikuna ia naʻe hoko ia. Ko e fakaʻamu e kaveinga lea mo e fakalotolahi he pō ko eni, Tongatapu 9, kakai fefine. Fakaʻamu pē ʻa hotau mata, tau ʻilo. Neongo ʻetau tokosiʻi, ʻoku ou tui ʻoku kau ʻa Sihova ʻi he feinga tau fai he fakafofonga ko eni, tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Mālō lahi Pīsope Mālōlō, pasipasi mai kia Sefu. ʻA e tali lelei e kole naʻe fai, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he faingamālie kotoa pē mou loto lelei, ka mou kau fakataha mai, pea ko e kau ia ʻoku fiefia he pō ni. Fononga kuo fai holo, pea mo ʻapi lahi, mo e kau fefine, halali kuo aʻu mai eni. ʻEmau fiefia lahi, sio he pō ni ki he tau tokolahi, pea kuo ʻosi fakamoʻoni pē he pō ni. ʻOku kau e ʻEiki he tali lotu e ngāue ʻoku fai. Naʻa mau ʻi Koloua ʻi he pō Pulelulu. Pea naʻa ku fakamoʻoni pē au hangē ko ia ko e pō ni, ngaahi lea naʻe fai ʻe he kāingalotu ʻo Taʻahine ko Sālote. Pea mo e poupou ʻoku fai mai ʻe he faʻē ko eni pea ʻoku ou ʻosi ongoʻi pē ʻoku lahi hoku lotu. Fiefia lahi. Ko e pō ni, toe mahulu ange ʻeku fiefia. Mahino pē ko e ngaahi lotu ʻoku fai tautefito. Meʻa hena Tuakalau, Lelenoa, Sēmisi, mo kinautolu, pea ʻoku houʻeiki ia ʻoku ʻi heni ongo faifekau he pō ni. Neongo e loto mai ʻa Leimoni, tautefito femoʻuekina e ngāue, pea mei he lotu fale ʻo e siasi, pea mei Kolomuʻa, naʻa ne fakaʻamua pē ʻene faingamālie ke haʻu siʻi muimui holo. Ka ko e pō ni ʻoku ʻi heni ʻa Leimoni, pea ʻoku ou tui pē, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ha lea ia ʻe fakapolokalama heni, ko e foʻi lea pē ko ē ʻa ʻOfa naʻe mahino pē ko e lea makehe ia ke ne fakanofonofo kitautolu he pō ni. Ko koe pē ʻoku ke ʻi ai haʻo kiʻi māfana ke ke fai he pō ni. Ko haʻo hūfanga talamai kiate au, foʻi teuteu lelei ʻa hūfanga. Te ne lea ʻo kiʻi fakafofongaʻi miniti pē taha ʻa e toʻutupu ko eni ʻo ʻuluaki. Pea u talaange hūfanga ʻio. Pea ko hūfanga haʻu ai pē he taimi ni. Ko ʻene lea ʻo fakafofongaʻi e toʻutupu ʻa ʻuluaki. Pea mo e poupou kia Vika. Ko e talaange hūfanga, foʻi miniti pē taha talamai hūfanga ʻio. Mo e poupou mālohi kia Vika. Pasipasi mai kia hūfanga. Kimuʻa te u lea fekauʻaki mo e toʻutupu ke ʻatu ki hisitōlia lekeleka pē, ko e hingoa ko Hūfanga Lauaki. Ka ʻoku ʻilo hake au, ʻAna ni Hūfanga. Ko ʻeku ui ko ʻAna mo Lauaki. Naʻa mate pē ʻi ʻAmelika. Hoko atu ʻa Niulala, hoko atu ʻa Visa, tangi mei muli ki Makepila ʻAlipate Hūfanga. Ko ʻeku tamai ko Siosiua Kulitapa Lauaki Hūfanga. Paula Lauaki Hūfanga, Fanua Lauaki, Paula Tofitofiʻa ʻo ʻAlaki Hūfanga. Fanua, ke loko ʻilo ʻene hingoa. Hoku hingoa ko ʻAnania Lauaki Hūfanga, naʻe tonu ke ʻave ka visa, ka ʻave visa ia ko e kole kau Vavaʻu, Visa Vaka Lualala Lauaki Hūfanga. Ko e toʻutupu, ko e ngāueʻaki ʻa e ʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha paʻanga ia ke ne lava ha meʻa. Taimi kotoa pē ʻoku ou kei ai mo hoku mali, ʻoku ou fakaava e falekoloa. ʻO haʻu. Tufa e meʻa kotoa. ʻAuha. Pea ne foki mai pē, toe fakafonu pē. ʻAki ʻa e ʻofa. Ko e fuakava ia. ʻOku ʻi ai e foha ʻe ua ʻi ʻAmelika, ko Siosiua faʻahinga ki heʻeku tamai. Ko e fika ua, ko e faʻahinga kia au, kae fakaiku ki he OST, ko e taʻahine mei ʻAileleni. ʻOku ʻalu e Special Force ʻa ʻAmelika. Nau ʻalu pē he vaʻa tatau, ʻo foki mai ki Tonga, nau tā mai. Fē ha feituʻu ʻi māmani te ke ʻalu ki ai, ʻoku ou talaange foki pē ki hoku fonua. Mokopuna eni ʻo Ūkalala, Melelatai Niuʻui. ʻAtaʻata. Mei Fasi-moe-Afi ʻa Tungī. ʻOku teʻeki ke ʻosi ʻeku lea. Talu ʻeku nofo he koloni mei he 2005, teʻeki ke u tuʻu he faʻahinga fakataha pehē ni ʻa e puleʻanga. Ka ʻoku ou ongoʻi mo ʻeku ʻofa moʻoni kia Vika, pau ke u lea ʻaki ʻa e moʻoni. Naʻá ku nofo ʻi ʻapi mo Mīsini Ūkalala, ʻalanga Vika mau feʻiloaki, fakamanatu mai ʻaho ni. Ūkalala Feleʻaetoa eni, Feleʻaetoa, mei Vavaʻu Lahi. Pāʻuto Vavaʻu eni. Fakamolemole pē, ka pehē ʻoku ou taka lea ki tuʻa. Ka mahehei fakamolemoleʻi au. ʻIkai te u lava ke pehē, he ko konā kava Tonga he ngāue kau tama ko ē. Kae tuku pē, ʻalu pē ki muʻa. Ko e tama Tonga kau tala mo e hisitōlia. Ko e hā ko ē. Ko e moʻunga tapu ʻoku ou hanga ki Kauvai, faʻahinga ki heʻeku tuofefine ʻe tokotaha pē ko Matāhina. ʻOku ʻi ai mautolu kuo ʻomai ki he ʻaho ni. Naʻa mau kole ki he houʻeiki ke fakafetongi mai ia kae ʻoange. Talamai naʻa tau sai pē tuku pē ai ko hoku ʻapi ko Vatulova. Naʻe ʻita Sālote Maumau taimi ia ʻo ʻave ki he Malaʻe-ʻAkapulu. Ka nau fehuʻi pe ko e hā hono ʻuhinga. Nau teʻeki ke ʻomai ha tali feʻunga. ʻIlo pē ʻe Lupe naʻe haʻu pē ʻa Leaʻula mo e kiʻi taʻahine haʻu ki ʻapi. Talaange ʻe Lupe ia ko e ʻapi konā hoku ʻapi. Ke ke ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe hoko maʻu fuaʻa. ʻI he faʻahinga founga naʻa nau fai. He naʻa mau ʻi ʻAmelika pē ko Tungī nofo ʻia mautolu. Talu meia Tupou Fā, ko e kuini, naʻe langa ʻAmelika nofo ʻia mautolu. Ko e langa ko eni, ko e langa ʻia mautolu. Naʻe mau tā meʻa mo Sakiusa mo Siale Iongi. Naʻa mau tā meʻa ʻi ʻAmelika kae ʻai ʻe Paulo Langi mo Sefo Langi, ʻa e ʻū holo ka mau fai e feinga ʻo langa e fale ko eni. ʻI he taimi fuoloa. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā hono ʻaonga, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻofa. Tali siʻi. Ko e ʻai ke mahino e meʻa. Pea ko e anga ia e meʻa naʻa mau fai ʻi ʻAmelika ke tokoni mai ki he fonua. Kae kole pē ki he kāinga hiva mai pē ki he foʻi hiva nounou, ko e ava e Makatuʻu. Ava ʻo e Makatuʻu, tuku ke uka. faingamālie lahi. ʻOku ou tui ko e poupou lahi pea ko e tāpuaki lahi lea au. Ko e foʻi himi ko eni naʻa ne hivaʻi. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu mou meʻa mai he polokalama, tau fiefia pē ʻi ha taha poupou, tau te feito ki he faʻē ko eni, pea ko e tau kemipeni fakaʻosi foki eni pea mo Vika. Te u fai ki, ka ke fakakaukau pē koe, ko hai ʻoku ke fakaʻilonga mai pē te ke fie lea kimuʻa ia ʻi heʻetau lea fakaʻosi he pō ni. Fakaʻilonga mai pē, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku loto māfana eni, tau tautefito kiate kimoutolu e mātuʻa tangata, ka ʻoku ou tui pē ʻoku tau fakaofi ki he ʻosi ʻetau polokalama he pō ni. Ka naʻa ku fai e kiʻi lea ko eni, ʻoku ʻikai foki ke u fuʻu fakakaukau au ki he tokolahi ʻo ha faiʻanga kemipeini. Ka ʻoku ou fakakaukau pē ki he fononga naʻa mau fai holo, pea naʻa ku fai e kiʻi talanoa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku toutou fanongo pē ki ai e finemātuʻa ko ē ʻoku mau fononga holo. Ka tautefito ki he talanoa ko ē ʻo Siosifa mo Mele mo Sīsū. Pea naʻe ʻi ai ko Siosifa ko e tufunga. Pea naʻe ʻi ai hano kiʻi fale ngāue naʻe ngaohi ai e sea pea mo e tēpile. Pea naʻe ngaohi ai mo e ʻioke, mo e ngaahi nāunau ʻo e saliote he ʻaho ko ia. Pea naʻe hanga leva ʻe Siosifa, lele holo pē ʻa Sīsū, ʻo ʻai leva e fuʻu papa ke tuʻuaki ʻaki ki he kakai e fale ngāue. Hangē tofu pē ia ko e fuʻu papa ko eni. Pea naʻe tohi ai e lea ʻe ua. Pea ko e lea ko ē naʻe tohi ʻe Siosifa ke tuʻuaki ki he kakai naʻe pehē e lea: Kapau ʻoku ʻi ai haku kovi, pea ke haʻu ʻo tala mai. Pea ko e lea hono hoko, pea kapau ʻoku ʻi ai haku lelei, pea ke ʻalu atu he pō ni ʻo fanongonongo atu kiate kinautolu ko ē ʻoku ke lava mai he pō ni, fekauʻaki pea mo e kanititeiti fika ʻuluaki. Ongo lea ʻe ua naʻe tohi ʻe Siosifa ke tuʻuaki ʻaki hono fale ngāue, Siosifa mo Mele, pea mo e tamasiʻi ko Sīsū. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ongoʻi ʻoku mou haʻu ki he kanititeiti ʻo tala mai kapau ʻoku ʻi ai haku tōnounou. Pea kapau ʻoku ʻi ai haku lelei, hangē ko ia ko e ngaahi lea ʻoku tau fanongo ki ai he pō ni, houʻeiki fafine, mou meʻa atu ʻo ʻauhu ki he kaungāʻapi maheni, fanongonongo atu ʻa e lelei ʻoku tau talanoa ki ha kanititeiti feʻunga pea mo e Fale Alea Tonga. Pea ko e talanoa ʻoku ou fai he pō ni kimoutolu. Ko eni fakaʻilonga mai e kanititeiti, pea ʻoku ou fiefia ke tali lelei hena Mapa, ʻoku ou fiefia lahi Mapa, kau fakataha e efiafi ni. Neongo ko e pue ko eni, mou ngāue fakalūkufua ki ai, pea mo e toko ono ko ia ki he fili Fale Alea, ka ʻoku ou fiefia, ko e muʻomuʻa e efiafi mai pē ke talitali e polokalama. Pea ʻoku ou ʻoange e faingamālie ko eni maʻa Mapa ʻUhila, ko e taha foki he kau kanititeiti maʻa Tongatapu 9 he efiafi ni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. ʻAtā mo e motuʻa ko eni ke u kaunoa ʻi he pō ni. ʻOku ou ʻilo he pō ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga laumālie māfana, finemātuʻa. Naʻa ku lea ʻi hoʻatā heni he meʻa tatau pē. Fiemaʻu pē ke tau feʻofoʻofani. Ko au ko e fika ua. Ko e hala pē hoʻo peni ʻia Vika. Hiki koe ke fika tolu. ʻI he taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻemau teuteu ko ē lēsisita, naʻa ku ui e foʻi toko ono ko eni. Mou meʻa mai ke tau tangutu fakataha. ʻOku ʻi ai e taha ʻetau kiʻi tuofefine ko eni. Tau toko nima, kae toko taha. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou nofo pē ʻo fakakaukau, pea u sio. Manatuʻi ko e tama sipoti au ia. Fiemaʻu au ke u aʻu ki he tepi. Ko e lelei mo e kovi ko e meʻa kehe ia. Kapau te mou sio heni, ko e hā e meʻa ʻoku ke pena ai ʻa Mapa? Ko e hā e meʻa ʻoku ke lele ai ʻene ʻū polokalama? ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga, kāinga, he pō ko eni. Kapau naʻa ku lava he siasi ʻo tukuange au mei he pīsope, naʻe lava e pena ia. Ka ko e pena, ʻave ai ʻa e tautau mei langi. Ko ia ai he pō ko eni ʻoku ou ʻofa lahi kia koe Vika. ʻOku ou salute pē sēpete au atu. Manatuʻi ko Vika ia ʻoku ma fakaʻapaʻapa ma. Pea naʻa ku loto mamahi ai, ko e tama hala naʻe ʻange ʻe Vika ʻo ʻalu ʻo mau pōpōtalanoa. Tuku pē ke u ʻalu ā, ko e foʻi ama ko ē ʻoku ou toʻo ko ē au. Kapau ʻe ʻi ai ha ʻaho, ko Vika. Manatuʻi ko Sihova ia ʻoku ne ʻiloʻi e meʻa kotoa pē. Kapau ʻe pehē mai Sihova, Mapa ʻalu koe, te u toʻo mai Vika. Kapau ʻe ʻalu ʻa Vika, toʻo atu ʻa Mapa. Ko ia ai e kāinga Tatakanga Tonga he pō ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke tokolahi, ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e laumālie e kakai naʻa nau fanongo mai pē ki he fefine ko eni. Fefine leʻo lelei. Hangē pē ko e vakai ko ē ʻa e kau taki. Pīsope, ko e meʻa ʻoku tokolahi pē ʻa e kāinga Lotua. Ko e ʻuhinga ko e hā? Hifo ki lalo. Maʻu e loto māʻulalo. Ka ʻi ai ha palopalema ha fāmili, tokoni, kapau ʻe tutulu e fale, ʻato. Pō ni kuo u ongoʻi au ia e māfana makehe. ʻEku mamata kia Vika, ko hoku tuofefine. Lupe, heʻikai te u mālōlō au. Tuku pē ke ma luelue. Ka ko e peni, tuʻu pē taha, ʻai ai pē mo e ua ai. Ko ia ai ʻoku ʻi ai e loto hangamālie ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku lava ke tau fai. Ko eni ʻoku tau meʻa ki he tepi. Manatuʻi ko e tama sipoti au ia. ʻIkai ke u tafoki au mei ha taha. Ko hoku mafu, tangata mafu lahi au. Vika, tatau pē mo Vika. Ka ʻi he ʻaho ko eni, tau feinga ke tau anga fāfāʻū mai. Ko e tuʻo ono eni ʻeku lea ʻi he kau tama ko eni ʻoku nau fai ko ē kemipeini. Lea he PATOA koe, lea he PATOA koe, kau tuʻu au ʻi loto, ko e kiʻi PATOA lekeleka. Ko ia ai ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fanga faʻē, ʻe tipeni pē mamoutolu. Pea kapau ʻe ʻai he kolo kakala, kapau ʻe 50 ʻa Vika, ʻai au ke 49, te u lea maʻa tatau. Mālie lahi, mālie lahi Mapa, fakaʻapaʻapa atu ki he kanititeiti, Mapa, mālō e lea, māfana e pō ni, fiemaʻu ke tau kāfataha. ʻOku hanga ʻe Mapa ʻo langaʻi e māfana, pea ʻoku hangē kiate au ʻoku laveʻi ʻe Toketā Sisitā Kaloini, ʻoku lava mai, māfana pē ke ne fai e lea, ka ʻoku ou tui pē ʻoku tau fakaofi pē ki he ngalu tuku e pō ni. Ko e tokotaha foki ko eni, Sisitā Kalo foki, ko e taha foki e kau ngāue fakataha pea mo Vika, tautefito e fakalakalaka e fonua, pea te u ʻoange e faingamālie ko eni kia Sisitā Kalo, haʻane kiʻi miniti ʻe 2. Mālō ʻaupito. Te u kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau haohaoa. Pea ke u fai atu ʻa e kiʻi poupou. Ko e tuʻu hake he ʻoku mehekitaʻanga ʻaki ʻe Vika mo Mapa au. Pea naʻa ku ʻi he pō ko ia naʻa na pōpōtalanoa ai ke na fetokoniʻaki. Ka ʻoku ou nofo pē ʻi ʻAlaki, teʻeki ke siʻi lele ange ʻa Mapa ia ke u tokoni ki ai. Ka ko Vika naʻe fai e fakalele ʻeku kiʻi koosi pē ʻi ʻAlaki, mo e kau tokolahi mei kolo ko au ki Hihifo. ʻO tuku vave, text ange ʻa Vika pea ʻikai te u ʻatā pea u lele mai, ko e fakaʻosi eni. Pehē ʻe Tatakamotonga ko e hā ʻoku faʻa ʻasi ai e fineʻeiki ko eni Tatakamotonga. Ko au, ʻoku ou fāmili pē ki he kau maʻu malanga pea mo e Tuʻi Ono. Fakataha pē mo Mapa mo Vika. Pea ʻoku ou toe fāmili pē ki he fefine ko eni ko Lupe, naʻe toki lea. Naʻa ku ʻalu ʻo faʻa talanoa mo Losini, ki he kiʻi tohi pē ia ʻa mautolu kia Tōpui. Pea ne toki tala mai tā ko ē naʻe faʻa ngāueʻaki ʻe Tungī ʻa Sikimeti e tangataʻeiki ke lele pasikala. Lele mai pē heni lele takai. He koeʻuhi ko e foha ia naʻe ʻohake ʻe Siaosi Tōpui. Ko ia ʻa Tatakamotonga, Lelenoa mo Tuʻakalau, naʻe toe maʻu hoa mai pē hoku tuongaʻane kia ʻAtu, kia Moua. ʻA ia naʻe siʻi takai fala ia ki heni, ʻa Malolo. Naʻe muimui pē ia ʻia ʻAtu. Ko ia ʻoku ou lele mai, tanga au ka vika kusaʻia pē au he ʻalu ki Tatakamotonga, ʻoku ou kau mai ki he kiʻi tohi hisitōlia ko ia ʻa e Fafangu ʻa Lole. Ka ko ʻeku fiefia he pō ni. Fiefia lahi, ko e e fefine ko eni ʻoku ou poupouʻi au e lea naʻe fai ʻe ʻOfa, hoko atu ki he ʻū lea kotoa pē ʻa ʻUkasefo mo Lupe ke fekauʻaki mo Vika. Lahi ange ʻa e ha toe taha nofo hoku kiʻi senitā ka ko Vika. Ko e anga fakatōkilalo. ʻOhovale pē kuo ʻalu hake ʻeku toto māʻolunga, ʻoku ʻikai ke u anga fakatōkilalo hangē ko ia. Talamai ʻe fai haʻata kiʻi lotu. Pea kapau ʻe siʻi fie mohea, ʻohovale pē au ia kuo siʻi tokoto atu pē ia ʻi he holoholoʻanga. ʻOi, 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 ʻoua Vika. Ko u lele atu ke ʻata ha meʻa ke ke siʻi kafu. Te u talanoa pē he fanga kiʻi meʻa ko ia. He koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ʻe Tonga ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e fefine. ʻOku ou poupou ke ʻalu hake ha leʻo e fefine. Poupou kakato. Ka koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ʻe Tonga ia ha taha anga fakatōkilalo. ʻOfa. ʻOsi maau pē ʻa Vika ia, ka ʻoku ne tukuange ʻa ʻAmelika ke haʻu pē ko e ʻofa. Talamai pē ʻoku ʻofa pē ʻi taka mo Tonga. ʻI ai pē hono ʻū ʻapi he taimi ni tonu ke foki ki Fasi. ʻOku ʻalu ia ʻo foaki pē kia nautolu. Ko ia Tongatapu 9, tau lotu. ʻEke mai he ʻalu holo ʻi kolo he kakai fefine tokolahi mo e kakai. Te ke siʻi fili ʻa hai. Pea tau tonu pē ke mou ʻiloʻi pē tali. Pea nau pehē ko Vika. Pea ʻikai ke u tala au, tala mai nautolu, fakaʻamu mautolu naʻa mau vahe ai ka mau fili. He ʻoku ʻalu pē taimi mo e ʻilo ha taha. Ke siʻi ʻalu ʻo ʻave leʻo e kakai fakaʻofa. ʻI ʻAlaki, ʻoku sai pē kakai ia, ka ko e afe ange, ʻoku te fanongo atu, ʻoku ʻi ai pē siʻi faʻahinga ʻoku faingataʻaʻia. ʻIkai ke aʻu ki ai hoku ivi he ʻoku ou mei taʻu 70. Feinga mai hoku fāmili muli fai mo foki ange nau mate heni. ʻIkai, te u nofo pē au ia ʻi Tonga ni, ʻo aʻu ki heʻeku mate. Pea ko e kiʻi hala eni ʻoku ou lue hake lōua hifo talu e keisi. Lue mei Pelehake ki Lapaha, lue mai ki Takamotonga naʻa ku kiʻi nofo mo ʻAtu mo Malolo he ʻalu ki he ako mo Fīnau Lōseli mo e kau fineʻeiki. ʻIkai ke ngalo au ʻa Takamotonga ia. Ko ia Vika, ʻalu pē mo e lotu, mau lotu atu, Mapa, tau lotu pē, pe ko hai ʻe toki ʻiloʻi pē he peni e ʻaho ko ē te te fili ai. Ka ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻofa atu kia Lupe Heke, talamai he kakai tokolahi, ke kau koe ia he tangata lelei he siʻomo fononga holo mo Vika hono tuʻuaki tautolu. Pea tau lotu ki hēvani pea ko eni, te ma lele mai pē ki heni ʻo ngāue pē ʻi Takamotonga mo tau fai. ʻIkai pē ha kiʻi meʻa ʻe ngalo ia Vika ka ʻalu ki loto ʻoku ou kiʻi tātāʻi atu manatuʻi e kiʻi meʻa ko ē. Ko ia pē mālō, ʻoku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. Mālō. Fakamālō lahi ʻaupito kia Toketā Kalo Sikimeti, fai lea poupou. Maheni pē e kemipeini ko eni, siʻi muimui holo e taimi faingamālie. Kalo, te mau ʻi he Tūsite ʻi ʻAlakifonua. Fakaʻosi ʻemau ngāue kemipeini ke tofuhia pē ʻa e ngaahi kolonia. Kau fakaʻamu pē kuo tau ofi ki he ngalu tuku e ngāue ʻa e ngaahi pō ni. Kātaki pē ngali māʻuloloa, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ko e polokalama fakaʻosi eni ia ʻa Vika ʻi Takamotonga he pō ni. Neongo pē kuo ngali māʻuloloa, telia pē taimi lockdown e fonua, ka ʻoku ou tui ʻoku kei faingamālie siʻi pē. ʻOku ʻi ai foki e kau poupou ʻe muimui, mo siʻi fononga holo he pō ki he pō, Sione, faifekau pē mei Tonga, Sione ko e fāmili, taha pē fāmili, mo e kau fefine, mau muimui holo he pō ki he pō, pea ʻoku mau fiefia ko e fakaʻosiʻosi eni e fononga fakakemipeini, hono tukuʻaki e faʻē ko eni ki he kakai fonua. Te u kiʻi talanoa siʻi pē, ko Sione eni kuo ʻunu mai, kau ʻoange faingamālie ki ai, kimuʻa he lea fakamālō ʻo e pō ni. Naʻe ʻi ai e tangataʻeiki faifekau, ka ko e taha pē fāmili mou maheni pē ki ai, ko Lomekina, kuo aʻu ʻene ngāue he siasi, kuo faifekau mālōlō. Ko e tamai ʻa Lesieli ko eni mali mo Soni. Naʻe siʻi haʻu ki Tonga ni, pea mo e kāinga, pea mei Mango, ʻOtu Muʻomuʻa, ko ʻenau toutai ki he fale ʻo e tuʻi. Pea naʻe siʻi fanongo pē ʻi he kemipeini ʻa Vika, talu ʻene kamata, pea siʻi lava ange he efiafi kotoa pē. Fielau pē ko e faiako mālōlō, naʻe puleako foki he Kolisi Tāpuni Siliva, he taimi lahi. Pea naʻe ʻalu ange ai fakafaifekau, pea kuo penisioni he ngāue fakafaifekau. Pea kuo foki tangataʻeiki ia ki motu he lockdown ni. Pea ko e taha ʻene talanoa fakamuimui he mau polokalama ʻi Fuaʻamotu, ko e folofola mai mei heʻene ʻAfio ke nau lele ange kau toutai ki ai. Pea nau ō atu leva ke fai e fakamālōʻia ko honau fatongia pē ʻanautolu mei motu ʻoku fai ki he fale ʻo e tuʻi. Pea ko ʻenau lele atu he ʻaho ko ia he uike kimuʻa he lockdown ni, pea fai e talanoa, pea aʻu ʻene talanoa ki he Taʻahine Kuini, ʻa e felāveʻi mo ʻene haʻu ʻo siʻi muimui holo ʻia Vika. Pea ko e kau ia he meʻa ʻa e Taʻahine Kuini, ʻoku ʻiloa ʻaki hono hingoa ko Maluheu ʻa Lomekina. Hingoa naʻe fakanofo ʻe ʻEne ʻAfio ki he tokotaha ko eni. Pea meʻa ange leva ʻa Kuini Nanasipauʻu, ʻe talanoa fakakemipeini ki he fononga holo mo Vika. Pea ne pehē, fakaʻamu ange mai ʻe au ke loto lelei e kāinga ʻo Tongatapu 9 ke nau fili ʻa Vika ʻaki e ngaahi natula ko eni kuo fai ʻetau talanoa ki ai he pō ni. Ko e fale ʻo e tuʻi, pea ko e meʻa naʻe fakahoko mai. Kae kehe, fakatatau ki he tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio, mahino pē ia ko e malu ko e kuini, ko e toʻu ako pē ʻo Vika, ka ko ʻene kiʻi fakalaulau noa naʻe fai kia Maluheu. Pehē ange mai ke siʻi hanga he kakai fefine ʻo Tongatapu 9 ʻo ʻomai ʻa Vika hono natula. Fefine lelei, tuku kehe ʻa e taukei e malaʻe ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Kae kehe ko e kiʻi ongoongo pē ia, felāveʻi mo e ngāue fakakemipeini ko eni, pea ʻoku kau pē ia ʻene fakalotolahiʻi kimautolu mo e kau muimui. Kau pehē ke toe fakalōloa telia ʻetau taimi, heni ʻa Sione ke ne fai pē ha kiʻi poupou. Ko e taha eni e kau muimui ʻo e fakafofonga kuo mau aʻu mai ki he ngalu tuku ʻo e fononga, tautefito e fakaʻosiʻosi mai pō ni, ke ne fai e kiʻi lea ko eni maʻa kitautolu he pō ni. Kole ke u fakamalumalu atu pē ngaahi tala fakatapu kuo aofaki he kelekele ʻeiki ko eni. Kae tuku muʻa maʻaku ke u hao hake hē. Talu ʻema lele holo mo Lupe Heke, pea mo e kanititeiti, ʻoku ou pehē ko e pō fakaʻosi eni. Ngaahi kolo kotoa pē ʻoku faʻa lava atu ki ai, ʻoku ou faʻa fai pē lea poupou. Ka ko e lea fakalaumālie ʻoku fai pē Lupe Heke. Ko au, ʻoku ou ʻalu pē ʻo fakafanifani pē he ma muimui holo he kanititeiti. Pea ko e pō ni, naʻa ku fanongo ki he efiafi, siʻi fai fatongia ʻa Lupe Heke, ne uingakiʻi holo e kolo, fakaafeʻi mai ki he pō ni. Pea ʻoku ou tui kuo aʻu ʻa Lupe Heke ki he ongosia. Pea ko ia ai, ʻoku ou kole atu pē ki he 87.5. Ka lava pē e ʻū kemipeini ko eni pea mou fakahū atu ʻa Lupe Heke ke ngāue ʻo mo ki fai letiō. Ko e taimi ko ē naʻe tuʻu mai ko ē fāmili ko eni, pea naʻe pehē homau tala. Naʻe hāʻele atu e Tuʻi Tapu mo ia ʻo ne maʻimoa ako he ʻotu muli, pea ne lava mai mo hono ʻeleʻelapi. Pea ko homau fāmili, naʻe siʻi mai pē mei langi homau mataʻitohi, ko e pāsāsā. Ko e pō ni, ʻoku ou fiu hono fakasiosio, mālō mo e tāupoʻou ʻene meʻa mai, ko e pāsāsā. Pea ko e hingoa ko eni ʻoku pōlepole ai ʻa e fāmili. Ko e tokolahi, ko e taimi pē ʻoku te te ʻilo pē matakali ai. Pea ʻoku pōlepole pē he matakali. ʻOku ou tui pē ko e pō ni, naʻa ku poaki pē kia Lupe Heke ko e ngalu tuku, te u lele atu ki motu, ʻo ʻave ki motu ʻa e ʻalunga fakafaifekau ʻapongipongi. Pea kapau ha faingamālie, te u toe foki mai pē he vaka. Pea kapau he ʻikai toe ha vaka, te u toki lava mai pē he Mōnite. Ko e tuʻu ko ē ʻema fononga holo ko ē pea mo Lupe Heke, ʻoku ou ongoʻi lahi ʻaupito. Tokolahi ʻoku ma fononga atu ai, ʻenau pōlepole pē he fatongia ʻoku fakahoko ʻe Lupe Heke. Pea ʻoku makatuʻunga pē ʻi he faʻē ko eni. Ko e kau muimui, tokolahi taha pē mo Lupe Heke, motuʻa pē ko Soni, mau siʻi lele kanititeiti. Pea ko ia Vika ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he feituʻu na. ʻOfa lahi atu kia Mapa. ʻI heʻetau kaungā kau he pō ko eni. Pea ʻoku tau tui kotoa pē, ko e kanokato ko e lelei kotoa pē, kuo fakahoko mai he taʻahine ko eni kuo fakaafeʻi mai Vika. Kae ʻumaʻā Kalosi Kimeti. Kae ʻumaʻā taʻahine ko Lupe. Mo kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai. Mau fiefia lahi ʻi he pō ni. Kau muimui ko eni ʻoku muimui holo ko ia Vika. Ko ʻene meʻa mai tuʻa Kalau, ko ʻene tā kātoa ia. Pea ko ia ʻoku ou fai ʻofa lahi atu kimoutolu kotoa pē, fakatau ange pē Vika, kae ʻumaʻā Mapa, ke tau maʻu ha fili monūʻia, leva e malanga kau tau atu. Mālō, mālō Sione, mālō e kei maʻu ivi, lava fakakakato ʻetau ngāue fakakemipeini, kuo tau fakaofi mai ki he ngalu tuku ʻo e teu ʻetau kātoanga fili. Mahuʻinga ʻaupito e ʻaho 18, Tuʻapulelulu uike kahaʻu. Ke ke maʻu ha mālōlō lelei kau fili, telia naʻa ke mohe koe toki ʻā ko e efiafi kuo ʻosi e fili ia pea ʻikai ke ʻaonga. Ka ko ia ko e kole pē ke fakamanatu atu e tuʻu e polokalama he taimi ni, tautefito kimoutolu ʻoku mou fanongo mai pea mei he letiō 87.5, pehē ki he ngalu ope, ko ʻapongipongi, ʻoku fakamolemole pē Makatola Maui, ke mou fakataha hifo pē ʻi he funga laulea ki he holo Siasi Uēsiliana ʻo Fātumu ʻapongipongi, taimi 8, tau kamata houa pē taha ʻetau polokalama ko ia ʻapongipongi, telia Sāpate. Ko e Mōnite, te tau ʻunu atu leva ki Likuola, ki he Hala Selemohe, ʻi he efiafi Mōnite, taimi tatau pē he 8. Pea ʻoku ou fakamanatu atu pē ko e Tūsite, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fakakaukau ki ha float, ka ʻoku ʻikai ko ha float eni ia ke, ʻoku ʻi ai pē te ke poupou mai ki he ngāue ko eni, taimi 9 he Tūsite, ʻe toki fakamāʻopoʻopo e pōtalanoa ki ai ʻi he Sāpate, efiafi Sāpate 9 ʻi heni, talanoa ki he kiʻi māʻopoʻopo lelei, ko e kiʻi malanga tuku ia ʻo e kemipeini ʻe fai he Tūsite, pea ko e efiafi, te tau fakataha ki he holo Siasi Uēsiliana ʻo ʻAlakifonua, ko ʻene kakato ia ʻa e kolonia ʻe 12. Ko e kiʻi fanongonongo ko ia ʻoku ʻoatu pē ko e ʻuhinga ko kimoutolu te mou meʻa mai he letiō 87.5 pea mo e ngalu ope ʻi he polokalama ko ia fakaʻosiʻosi ʻa e ngāue fakakemipeini pea maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi. ʻOku ou fakamālō atu kau fefine pehē ki he ʻIlokava, Tuʻakalau, mālō hoʻomou kei meʻa fuoloa. Pehē foki ʻa ʻOfa, pea mo e kei meʻa fuoloa heni, ʻuhinga pē ko ʻetau taimi fakangatangata hangē ko ia ko e tuʻutuʻuni e lao. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa te u toe fuʻu manatu ki ai, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, tautefito ki he kimoutolu kotoa pē ʻoku tokoni mai he ngaahi meʻa kotoa pē ki heʻetau ngāue fakakemipeini pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Pehē ki he siʻi kau fefine, nau toupili holo he efiafi ki he efiafi, mālō e kei maʻu ivi. ʻOku ou tui ka kuo ʻi ai ha ngāue lelei, ko e fakaʻosinga ʻo e ngāue, hangē pē ko e ngaahi lotu lelei, ʻoku lotua pē ʻetau ngāue ko eni ki he ʻaho 18. Pea ko ia fiefia lahi e motuʻa ni ke fakakakato atu, tautefito ʻeku fiefia lahi he pō ni, kau eni e pō tokolahi ʻaupito. Tokolahi pē kakai ʻoku nau meʻa mei tuʻa, kau eni e polokalama tokolahi, pea fielau pē, ko e kolo lahi. ʻOku ou fakamanatu atu, ko e lēsisita ko Tataka mo Tonga fakalūkufua ʻoku toko 1000 tupu. Ka ʻoku teʻeki ke lau heni kinautolu ʻoku lockdown ʻi muli, kinautolu ʻoku pekia, ka ʻoku meimei ko tautolu e tokolahi taha e kau lēsisita ki he fili Fale Alea. Toki fika ua Fuaʻamotu ko e 800 tupu. Ka ʻoku hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻOfa, ʻi ai foki e kau lēsisita foʻou tokolahi ange ʻi he kakai fefine he taʻu ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu kapau te ke ʻomai hoʻo foʻi fili, pea maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki, ko ʻene lava ʻetau fai fatongia. Te u tala atu e kiʻi meʻa fakaʻosi ko eni. Naʻa mau ʻi Pelehake, pea ʻoku ou fakamolemole pē ko e fāmili foki ia, meimei tefito e fāmili. Fāmili ʻa mautolu mo Vika. Pea ko e lea naʻe fai mei he fāmili, ʻene fakafofongaʻi kia Vika. Ko e peseti ʻe 90 Pelehake ko e fāmili kotoa pē ia. Pea ko e lea naʻe fakaʻosi ʻaki heʻemau kemipeini he pō ko ia ʻi Pelehake, Vika, ʻosi maau mautolu ia. Toe pē eni ia ko koe mo Lupe Heke mo e kāinga tama ko Tongi. ʻOsi maau mautolu. Lea tatau pē ia naʻe fai ʻe Likuola, pea mei Hala Selemohe, ʻosi maau mautolu. Vika, ʻosi maau mautolu. Toe pē moutolu. Pea ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu. Kāinga tama ko Tongi. Ko ʻetau fili tokolahi taha kia Vika he fili ko eni, toki hanga leva he ngaahi kolonia fakakakato e fakaʻamu ke tau ʻave e faʻē ko eni. Ko e lelei taha ia. ʻIkai ngata ai, ko e mafu ʻofa he ko e faʻē. Pea ʻoku moʻoni e lea ʻoku taka he fonua, ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fakafefine. Fakaʻofoʻofa, maʻa tēpile, fono tēpile. Fakatafe mai he fefine ko eni ʻa e ngaahi tāpuaki hangē ko e talanoa ʻofa, tautefito he taukei e malaʻe naʻe ʻi ai ke aʻu ki he masiva. ʻOsi hū takai holo ʻa Vika ʻi he ngaahi ʻapi masivesiva, ʻikai ko Tatakamotonga pē, ʻosi kātoa e kolonia. Mahalo ko e liliu tuʻo tolu eni, hū ki he ngaahi ʻapi. Pea ko e taumuʻa ngāue te ne fai, tautefito ki he mana ko eni naʻe fai ʻe Sīsū, mā ʻe nima. Maama, moʻui lelei, maʻuiʻui ko hono malaʻe ia, malu, pea ke hoko ʻa Tonga ko e fonua melino. Ko e fiemaʻu ke kei tuʻi pē ʻa Tonga, ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia hotau polepoleʻanga, hotau tofiʻa. Meʻa ʻoku teke Vika, ke kei hoko pē Fale ʻo Tupou, ko e taki he fonua ko eni, ke aʻu ki he tuputupuʻa. Ko e fiemaʻu ke toe lelei, meʻa ʻoku teke faʻē ko eni. Ko Vika, te u fakahoko atu kimoutolu, fili tauʻatāina pē. Meʻa ʻoku teke lea kia Vika, ʻuluaki pē ʻene taumuʻa, ke taumuʻa ko e tau fili ki he lakanga taki, fiemaʻu ke tuʻu tauʻatāina, ʻikai ke kau ki ha tafaʻaki. Pea ʻoku fakatauange pē kapau te tau ʻave ha foʻi fika maʻa Vika ʻi he ʻaho 18, ko e tau poupou, pea ʻoku ou fakahoko atu, te u toe foki mai. Te u toe foki mai Tongatapu 9. ʻO aʻu kia kimoutolu, ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻa e faʻē ko eni, lotolotonga ʻo e houʻeiki tangata, poletaki, maʻa Tongatapu 9. Lōloa e fakahohaʻa, ka ʻoku ou kole faingamālie ko eni kia Tokalau, fakamolemole, ka ke meʻa mai ʻo fai e lea tatau ki he kāinga, pea mo e fakamālōʻia, ʻa haʻo poupou ki he tau tuofefine ko eni, ka ko e faʻē poletaki ʻene moʻui ki he ngāue mafatukituki maʻa e fonua, tautefito e kātoanga ʻoku tau hanga ki ai ki he ʻaho 18. Fakahili ia, ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau, Raymond Manu, ke fakamolemole meʻa mai, ka ʻi ai pē haʻo fakamāʻopoʻopo, mo haʻo kiʻi poupou, mo ke fakakakato ʻa e ngāueʻanga e pō ni. Tokalau, mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ke fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai. Toki foki ke fakamālō ē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ka kiʻi ʻova atu e fakamālō, ko e māfana ia. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, fakamālō atu ki he fefine ko eni, ko ʻOfa. ʻOku ʻikai ke puli ʻa ʻOfa ia ʻia tautolu, he naʻa tau ʻosi laveʻi pē tautolu naʻe ngāue pē he FZ, ʻo toki mavahe mei ai. Fakamālō atu ki he tāupoʻou, fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo, fakamālō atu ki he faifekau, fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa ʻoku mou loto tō, ka mou meʻa mai he efiafi ni. ʻOku mou meaʻi pē, ko e tuku eni ʻa e koloni, ʻoku ʻikai ke ʻasi ha toʻutupu ia heni. Pea fai kole fakamolemole atu. Ko e koloni foki ko e kolo ngāue ia. Nau mohe nautolu te nau ʻalu ʻo ʻauho ki ʻuta ʻo ngāue. Pea ko e mālō mo e finemātuʻa, ke nau ō mai pē ʻo fakafofonga pē ʻa e ngaahi hoa, he ko e kolo ko eni ko e kolo ngāue ia. Pea kapau ke pole ke ke haʻu ki he koloni, pea ke mahino pē kia koe ko e kolo ngāue eni ia. ʻIkai ke nau mahuʻingaʻia nautolu ʻe he ʻū meʻa ko eni. Ka ko honau loto ʻoku ʻi heni pē ia. Pea ʻoku mou fai ʻe moutolu hono fakalotolahiʻi kinautolu ke nau fai ʻa e ngāue, ka mou ō mai moutolu ʻo fakafofongaʻi kinautolu. Pea ʻoku fai atu e fakamālō kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia moutolu, hoʻomou tuku homou taimi, ka mou meʻa mai, koeʻuhi ko hotau tuofefine ko eni. Manatuʻi ko hotau tuofefine pē ʻe taha ʻoku ne fakafofongaʻi kitautolu. Kātoa, kātoa e kau kanititeiti, ʻoku ʻikai toe ha taha kehe. Ko tautolu kātoa pē ia. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻofa hotau tuofefine ʻoku taha pē ʻi he vāhenga ni. Ko e kole kia moutolu, ka ʻoku ke fie tataka mo Tonga, ʻoku ʻi ai e lau ʻa Vavaʻu. Vakai naʻa tō ʻa Vavaʻu, vakai naʻa tō ʻa Tatakamotonga. Ko e meʻa ʻoku ou lea atu ai. Tonga ʻe Tatakamotonga naʻa tō. Ko e kole atu kia moutolu, ʻo fakamolemole. He ʻikai ke lava ke toe hoko atu ʻeku malanga, Pea fēfē kau tō ki tuʻa, he ko e ngaahi fungavaka kehekehe ʻoku ʻi heni. Ko e fakamālō pē kiate kimoutolu, mālō hoʻomou tokaʻi, mou tokaʻi hotau tuofefine ko eni. Fakamālō atu ʻOfa, meʻa mai, fakamālō atu kia Tāupoʻou, mou meʻa mai, mau ngali tangata he ʻaho ni, he efiafi ni, pea ʻoku mau fiefia lahi, hoʻomou meʻa mai ko e poupou ki he motuʻa ko eni, homau tuofefine ko eni. Ko ia kuo fai atu e lea, fakamālō kiate kimoutolu, he lea malanga ʻo tau atu. Toe mapasipasi ki he lea fakaʻofoʻofa kuo fai ʻe Tuʻakalau he pō ko eni. Kapau te u fakaʻosi ʻeku ngāue fakakemipeini he pō ni, te u kau fakataha pea mo e punake. Hoku ongo nima ē, te ne ngāue pē maʻaku. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakatapui hoku vaʻe, ke nau fai pē ʻo fekau. Ko e fakaʻamu ē pea mo e polepole, fai he kanititeiti ko eni, Tongatapu 9, kāinga Tatakamotonga, ke tau fili ʻa e kanititeiti ko eni maʻa e Fale Alea Tonga. Talanoa Molitoni, himi 400 ke fakaʻosi ʻaki ia, ke teu ʻetau kātoanga fili ko eni. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngāue eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ʻai ke fuʻu lelei, ʻoku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻā ʻalonga pē kāinga Tatakamotonga, ʻe hā kotoa ʻamui ʻi he ngāue ʻa e fefine ko eni. Pea ko ia ʻoku talamonū atu mo e ʻofa lahi atu ki he kāinga kotoa pē ʻo Tatakamotonga, ʻofa lahi atu ki he kanititeiti, mālō e kei maʻu ivi, ʻofa ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Faingamālie hoʻo taimi ka ke meʻa mai, fai e vahevahe mālie, toe fakalotoloto, toe fakaloloto ʻemau sio ki homau natula ʻi he ngāue ʻoku tau ʻamanaki ki ai ki he ʻaho 10. Pea tauange pē ʻOtua ke maʻu ivi, ʻuhi pē ko e kakai fefine ʻo Tonga, pea mo e fānau, tautefito ʻi he ngaahi loto fale fāmili. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi, talitali lelei ʻa Raymond, ke ne fai pē ha fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻo e polokalama he pō ni, pea ne ʻohake ai pē kitautolu ki he tokotaha ʻoku mahuʻinga taha ʻi he ngāue fakakemipeini ʻo e pō ni. Mālō ʻaupito. Raymond Manu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu, tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Tuku pē ke ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fai pē ha kiʻi lea nounou. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku māʻulalo ʻetau polokalama, ka ʻoku ou fuʻu fie lea pē au kiʻi miniti pē ʻe ua. Fakamolemole pē. Ko e talu e kamata ʻa e feinga holo ko eni, kemipeini, ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 9, ko e toki taimi eni ia kiate au ke u kau ai ʻi ha polokalama ʻa Vika. Pea ko e toki fuofua taimi eni ia ke u lea ai ʻi ha meʻa pehē ni. Pea ʻoku ou lau ia ko e monū mo e tāpuaki kiate au, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito. Ko ʻetau kanititeiti ko eni ʻo hangē ko e lea pē naʻe ʻosi fakahoko ʻanenai, kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. ʻOku ou nofo pē ʻo fakakaukau ki he fika ʻuluaki ʻa Vika. Tau ʻave pē ʻetau fika ʻuluaki ke ne fakafofonga ʻa Tongatapu 9. ʻOku ʻikai ngata pē. ʻOku ʻikai ngata ʻi heʻene kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Ka ʻoku ou fanongo ki he fakataukei, ko e talu eni mei he taimi pehē ni ʻo e 2014, ʻa e feinga ʻa Vika ki Fale Alea. Ko e taimi pehē ni eni ʻo e taʻu ni, kiate au, ko e kakato ia ʻa e taʻu ʻe fitu. Vika, kuo kakato hoʻo kemipeini. Ko e fika fitu ia, fika ia kakato, fika e haohaoa. Ko homau loto, teuteu koe ke ke hū ki Fale Alea ʻo fakafofonga ʻa Tongatapu 9. Pea ko ʻemau poupou pē ia mo ʻemau talamonū kiate koe. Lahi e ngaahi meʻa naʻa ku fakaʻamu au ke u lea ki ai ʻi he pō ni. Ka ʻoku ou laveʻi ʻoku maʻu lōloa ʻa ʻetau polokalama, mautolu ʻoku lele mai mei Nukuʻalofa, telia naʻa fakahū kimautolu he kau polisi, ʻi heʻemau foki tōmui atu. Fiefia lahi ʻaupito e motuʻa ni ia. Tau nofo fakakaukau. Ko ʻetau konga koula eni, ko Vika Vaka Fusimālohi. Ko e konga koula ia ʻa Tongatapu 9. ʻOku ʻikai ko e konga koula pē ia ʻa Tatakamotonga. Konga koula ia ʻa Tongatapu 9, pea tau fili ʻi heʻetau konga koula. ʻOku ou laveʻi pē ko e ʻi heni ʻa Mapa, meʻapango pē kuo ʻosi foki ʻa Mapa, ka ko e ʻuhinga ʻene toe fotu mai ʻi he pō ni, ko ʻene haʻu ʻo foaki mai ʻene kau poupou maʻa hotau tuofefine. ʻOsi ko e foʻi toko 10 tupu naʻe teuteu ko ē ke fili ʻia Mapa, haʻu kātoa e kiʻi fika ko ia maʻa Vika. Mapa, pau pē ʻoku ke fanongo mai mei homou ʻapi pe ko e faikava, ko ʻetau meʻa eni, ko hotau tuofefine eni. Ko ʻetau fakaʻapaʻapa ia ki hotau tuofefine, sai ange ʻene ako, sai ange ʻene lotu, sai ange ʻene ngāue. ʻI he kau kanititeiti tangata ko eni ʻo Tongatapu 9. Pea ko ʻetau poupou ia. Siʻi ngaahi faʻē, kau mai kau fefine. Ko e ʻofa mo e fakapotopoto ʻoku mou fai ko ē ʻi ʻapi, ko e ʻofa ia mo e fakapotopoto ʻe fakakoloa ʻaki ʻe Vika ʻa e vāhenga ko eni, pea mo Tongatapu ni kātoa. Pea ko ʻeku fakaʻamu ia kiate kimoutolu, ʻetau fili ʻi heʻetau kanititeiti fika ʻuluaki ko Vika Vaka Fusimālohi. Ko e ngaahi tokoni mo e hā fua meʻa ʻoku mou fanongo ai he kau kanititeiti tangata ko ē, lava kātoa pē ia ʻe Vika. Pea ʻe fai ʻe Vika ia ʻo lelei ange. Hangē ko ia kuo tau fanongoa, ko Vika ko e fefine fakalongolongo. Ko e hā pē ha kiʻi lea te ne fai, mālō pē. ʻOku ʻikai ke hangē ko e niʻihi ʻoku ngutu mālie ke ne toho ʻaki e tokanga mo e loto ʻa e tokolahi. Ka ko Vika, ʻoku lea ʻene ngāue, pea ʻoku lea ʻene tōʻonga moʻui. Pea ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē ki ai. Vika, ʻoku mau talamonū atu kiate koe ʻaki ʻa e kiʻi potu folofola ko eni. Saame 37, veesi 5. Tekaki kia Sihova ho ʻalunga. ʻIo, falala ki ai, pea te ne fai ʻe ia. Ko ʻemau talamonū atu ia, mo ʻemau poupou, ki he teu ʻo e fili ʻo e taʻu ko eni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e monūʻiaʻanga ʻo e kiʻi fonua ko Tonga. Tonga monūʻia he ʻOtua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Tonga monūʻia ʻi he lotu folofola. Tonga monūʻia ʻi he kei maʻumaʻuluta ʻa e faʻunga homau fonua. ʻE Tuʻi Haʻamoeofo, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kakai. Pea ko e tuku fonua poto pē ia naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā. ʻOtua mo Tonga, ko ia ʻa homau tofiʻa. Tuku fonua poto, fai ʻe he poto, tuku fonua fakapotopoto. Tō homau koloa, pea mei he Tuʻi hono ono ʻo e fonua ni, ke mau fili fakapotopoto. Tokotaha ko eni, ʻoku ʻikai ko ʻemau fili ʻiate ia ke foki mai ʻo ʻomi ha monū fakafoʻituitui maʻa kimautolu. ʻOku mau fili ʻi he tokotaha ko eni, he ko ia ʻe haʻu ʻo tokangaʻi fakapotopoto ʻa Tongatapu 9. Pea ʻoku fakafetaʻi ai homau loto mo homau laumālie. He ʻofa ʻa e ʻAfiona, kuo ke fakakoloa ʻaki ʻa e vāhenga ni ʻaki ʻa e kaunanga ko eni. Pea ko ʻemau lotu, fai tāpuekina siʻene moʻui, kae ʻumaʻā e toenga e kakai kotoa pē ʻo e vāhenga ko eni, ko ʻemau fakaʻamu ia ke nau fili ʻi he fefine ko eni, fefine fakapotopoto, ko e kanititeiti fika ʻuluaki Tongatapu 9 ki he Fale Alea ʻo Tonga, ʻoku mau hanga atu ki ai ki he uike kahaʻu na. Tāpuaki kotoa pē ʻa e toenga ʻo kimautolu kotoa pē ʻoku mau kau ʻi he poupou pea mo e feohiʻanga ʻo e pō ko eni, kae ʻi ai hamau mātuku, hifo ho Laumālie ʻo fakamalumalu ʻiate kimautolu, taki ʻemau fononga, taki tonu ʻemau meʻa kotoa pē, ka mau kei muimui atu, fai ʻemau pole, fai ʻemau tukupā, ke mau kei fai pē ho finangalo ʻi he ko eni kae ʻumaʻā e toenga ʻemau moʻui. Ko e lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu kotoa pē, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō lahi ʻaupito ki he faifekau, fakakakato ʻetau polokalama he pō ni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻofa atu kiate kimoutolu he ope, mou mamata mai ki he polokalama fakakemipeini fakaʻosi ʻi he Tatamo Tonga, kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimāloi. Toe fakamanatu atu pē ki he kau muimui, kei toe pē hotau kiʻi fatongia toe siʻi pē. Pongipongi ko e pasi, ʻe lele heni e pasi ʻa Tēvita he 7:30 ki Fātumu ʻapongipongi. Moutolu ʻoku mou fie ului mai ke tau kau fakataha he fakaʻosiʻosi, ke te ke lava ange pē ha meʻalele, ko e 8 māsila kamata ʻetau polokalama telia ko e Tokonaki, tau houa pē taha. Ka ʻosi pē 9 kuo tau tuku mai, telia Sāpate ko ʻapongipongi ia. ʻOku ou tui toe fakamanatu atu ai pē, ko e fai mo ʻetau kiʻi fakataha heni ʻi he 9 he pō efiafi Sāpate. Holo heni kau muimui, kau poupou, ke tau kiʻi talanoa fakaʻosi. ʻUhinga ko ʻetau kiʻi fatongia he Tūsite, tau tefito ha kiʻi float, ha kiʻi meʻalele pē, ke tau fakakakato ki he Tūsite. Kae kehe ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou meʻa mai pea mei he ngaluope, ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e kolo Tamakotungi, pea mei ʻOtu Mulina, mau tatau atu he pō ni, pea mo kimoutolu, mou meʻa mai pea mei he Letiō 87.5, ko e ngalu tuku ē ʻo e kātoanga fakakemipeini ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, ʻi he holo fakatuʻu ʻi loto Tatamo Tonga, Vika Vaka Fusimālohi, ko e lelei taha ia maʻa Tongatapu 9. Leveleva, kau tatau atu. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito.